الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, къелдерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, Аллагьас нилъ киназго зиярат къабул гьабеги. Гьанир данде гьарула киниги алжаналъуги данде гьареги, гьаб мажлисги баракатаб, къабулаб, цере арал гӀемер-гӀемерал квешал данделъаби мажлисал чурулеллъунги батайги. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вокьун, гьев жиндилъ гьавурав РабигӀул-аввалалъул хӀурматги гьабун гьабураб данделъи, мавлид, мажлис бугелъул, иншааллагь, аварагасул шафагӀат щвезе сабаблъун букӀайги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Диналъул вацал, жакъасеб нилъер гьаб мажлис, мавлид кколеб буго иргадулаб къайдарил кӀудияб 21 абилеб мажлис. Байбихьун буго 96-абилеб соналъ. Аллагьас нилъее хаду-хадуги, гӀемераб заманалъ, халатаб заманалъ, заман эркенаб кьеги, гьадинаб къагӀидаялъ мажлисалги гьаризе, мавлидалги гьаризе. Гьединго гьалъие нух лъурав, гьалъие кьучӀ лъурав нилъер цинги мугӀалим ГӀусман-хӀажиясеги Аллагьас гӀумру халатаб кьеги, сахлъиги кьеги. Жакъад нилъер буго рохалил къоги, цинги киназего къелдереха. Мавлид бугелъул авараг вокьун кӀодо гьабулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьелда тӀадеги цогиги буго нилъер рохел, нилъеда бихьулеб буго гьаб цере нилъ ани рукӀаралдасан тӀаде хисун буго гьаб мажгит. Гьабураб гӀезанго хӀалтӀаби руго. Цинги жакъад гьанир гӀодор чӀаразда, цо-цоязда лъаниги, киназдаго лъаларо гьалъул гьабураб къагӀидаги, цинги бичӀчӀуларо бицунги бичӀчӀуларо. Цинги гьелъулги бицине, гьединго нилъее насихӀаталъулги бицине гьалул имам МухӀаммадие кьолеб буго церагӀи. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Хадуб, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, Хинияб росул жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, гӀалимзаби. Дица ракӀ-ракӀалъ баркула нужеда гьаб, нилъеда тӀаде щун, нилъеца кӀодо гьабулелъун бугеб гьаб РабигӀул аввал моцӀ. Аллагьас нилъее киназего гьаб РабигӀул аввал, гьев МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Аллагьасул цинги вокьулев, гьев инсан кӀодо гьаван, Аллагьас жинцаго кӀодо гьавуравлъун вугев инсан нилъеца кӀодо гьавиялъ Аллагьасул гьеб цинги рахӀматги рахӀмуги нилъеда тӀасан унгеги. Гьев аварагасул шафагӀат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее киназего гӀамги гьабеги. Цинги гьаб хирияб, гьев цинги дуниялалъего рахӀматлъун вижарав гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жанив гьавураб моцӀалъе хӀурматалъе гӀоло нилъерги нилъер росабаздаги тӀолалго бусурбабазда Аллагьас баракатги лъеги. Хадуб, диналъул вацал, киназего зияратги къабулабун батиги, Аллагь разилъиги киназасаго. Цинги рачӀине хьул букӀаразасаги киназего гьаб цӀорораб, гьаб цинги квачакъа заманалъ гьанир рачӀиналъ, Аллагь разилъиги, зиярат къабулабун батиги, Аллагьас нилъер киналго мунагьалги чурун тӀадруссине хъванги батаги. ТӀоцебе кутакалда лъикӀаб хӀалтӀи гьабуна. Дие тӀоцебе баркала кьезе бокьун буго, цевеги вахъун, тӀоцебе росдал гӀолохъабазе, росу жамагӀаталда киналниги гьанир руччабазул, бихьиназул, херазул, цинги гӀисиназул, чӀахӀиязул гӀахьаллъи гьабичӀев чи хутӀичӀо. Цинги Аллагь разилъиги киназасаго, Аллагьас цинги лъикӀаб жазаги гьабеги щивасе. Гьединго кӀиабилеб иргаялъ Аллагьасул разилъиги, гьединго диго рахъалъ баркалаги, цинги жамагӀаталъул рахъалъ баркалаги буго, цинги нижеда аскӀор чӀарал, цинги росулъа къватӀиса ругъелдаса гӀолохъаби рукӀана, цоги-цоги бакӀалдаса бачӀараб кумек букӀана. Цинги мажгит балеб буго, мажгиталъул хӀалтӀи гьабулеб бугойин абураб мехалъ, гӀемерисел чагӀаца цинги бащдаб гьаялъе кьун, тӀубанго, цинги гӀарац босичӀого, чӀобогоцин гьабун, гьагъадин цинги хӀалтӀи гьабуна гьанив гӀолохъабацаха. Аллагь разилъиги киназасаго. Цинги гьеб буго кутакалда цинги нилъ рохизеги, цинги нилъ чӀухӀизеги кколеб жоха. Гьединаб цинги куцараб исламияб уммат нилъер цинги Дагъистаналда жаниб нилъер кив щваниги данде чӀвалеб букӀиналъе, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буго. Цинги гьеб сахаватлъиялъул хӀакъалъулъ, цинги гьеб садакъаялъул хӀакъалъулъ цо гьитӀинабго жо абизе бокьун букӀана диеха. Цинги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Анасидасан бицараб. Цинги ахир къиямасеб къоялъ, цинги алжаналъул нуцӀихъ вакӀарулила ункъояв. ТӀоцевесев вукӀунила Аллагьасул цинги гӀалимчи, кӀиабилев вукӀунила шагьид, Аллагьасул нухда гъазават гьабун хварав шагьид, лъабабилев вукӀунила цинги сахаватав инсан, жинца садакъаби гьарун, цинги жиндир боцӀи гьадинаб лъикӀа-лъикӀаб бакӀалде жинца расход гьабурав. Гьел киназдаго гьоркьосан кинавдай тӀоцеве алжаналъе инейин абун гьагъадинаб бахӀсалда рукӀаго, Аллагьас витӀулила Жабраил малаик. Цинги айин мун гъозда гьоркьоб маслихӀат гьабейин дуцайин абунха. Гьанже цинги тӀадеги ун Жабраил малаикас абулила гъосда тӀоцебе, шагьидасда цӀехолила, дуца шагьидлъи дуе кинин щварабин абун. Жив Аллагьасул нухда вагъанинха, Аллагьасул нухда рухӀги кьунин, боцӀиги кьунин, кинабниги цинги кьунин, гьедин шагьидлъиги щванин жиндийин абун вухулила. Гьеб шагьидлъиялъул дуда кинха лъаравин абун гъосда цӀехараб мехалъ гъос абулила, жинда гьеб гӀалимзабаз абун лъанинхайин абун. Гьеб мехалъ гъо Жабраил малаикас абулила, мугӀалимасдаса цеве мутагӀил ине рекъараб букӀунаринхайин абун. Дуда гьев гӀалимасдаса лъан батани, дуца гьев гӀалим цеве виччайхайин абун. Гьанже вачӀунила гӀалим, гӀалимасухъе гъобго суалги босун, гӀалимасухъе вачӀараб мехалъ гъосги абулила, валлагьи, цинги дуе гӀелму кис щваравин, жиндие гӀелму щванин, гьел сахаватал чагӀи сабаблъунин абун. Мисалалъе, гьадинал мажгиталги, гьадинал мадрасабиги рукӀинчӀиланани, цӀакъго загӀипго букӀинаанха гӀелмуялъул иш. Жакъа тӀегьан бачӀунеб буго, диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буго. Цинги гӀалимасги абулила, жиндасан цеве гьев сахаватав чи витӀейин абун алжанаде. Гьединлъидал сахаватав чи гӀалимасдасаги, цинги Аллагьасул нухда вагъарав гъазиясдасанги, шагьидасдасанги цеве гъов сахаватав чи витӀулел, тӀоцеве хадув гъовги унила. Аллагьас нилъее гьеб сахаватлъиялъул нуцӀа нилъее рагьун батаги, диналъул вацал. ГӀайшат, разияллагьу тагӀала гӀангьа, гьелъ бицараб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул, алжаналъул гьеб сахаватлъийин абураб жого бугила, цинги алжаналда жаниб чӀараб гъветӀ. Гьеб алжаналда жаниб чӀараб гъветӀалъул гӀаркьалаби дализарун рукӀунила дуниялалде. Гьагъаб дуниялалдасан жинца гьагъаб сахаватлъиялъул гъотӀодаса гӀаркьелалдасан пихъ босизе яги гъоб кквезе, гъолдасан пайда босизе кӀварав чи, гьев гъоб гъотӀоца алжаналде цӀалила. Ва амма бахиллъигийин абулеб буго Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунин ГӀайшатица, гьеб бахиллъиги бугин гьебго жужахӀалъул гъветӀ, гьагъаб бахиллъиялда рекӀарав, гъолдасан пихъ тӀалаб гьабурав чи гьагъаб гъотӀоца цинги жужахӀалде цӀачӀого рес букӀунарин абун. Аллагьас нилъ гьеб сахаватлъиялъ алжаналде цӀалеблъунги, бахиллъиялъул цинги гӀаркьелалъ жужахӀалде цӀалареблъунги ратаги, диналъул вацал. Цоги цо сахаватлъиялъул хӀакъалъулъ абун тела, Бану Исраилалъул заманалда цо гӀадан йикӀуна кутакалда, цинги ракъул заманги букӀун, кутакалда кваназе жо гьечӀого, цинги бухӀараб, тӀад бараб бакъги, бижичӀеб тӀорчелги, гьагъадинаб къайда кутакаб хӀалуцараб хӀал букӀуна, ахирисеб лукъма кваналей йикӀуна гъозул цо кӀудияй гӀаданха, хирияй гӀадан. Гьанже гьаб ахирисеб лукъма кваналев кӀутӀула нуцӀида цояв, гъолъ абула, гъов кӀутӀарас абула цинги гьардухъанас, цо лукъма гӀанасеб зугӀаги жиндие кьезе гьечӀищила нужерин абун рокъобин абун. Гъолъ жиндирго кӀалди лъезехъин букӀараб кесек бахъизеги бахъун гьалгъав чиясухъе кьолацин гъов гьардухъанасухъе. Гьанже гьав гьардухъан бугеб жоги босун гъоги нахъе инарищха? Гьанже гьай тӀокӀаб кваназе рокъойги гьечӀей, гьайги яхъуна къватӀие, гъовго гьардухъан гӀадин цойги жиндиегоги щвезе бакӀ батилародайин абунха. Гьанже цинги унаго, бачӀун тӀаде цо гӀодор чӀараб сваказеги свакан салул авлахалдаса унаго, бачӀун бацӀица гьалъухъ кодоб букӀараб гьитӀинаб лъимер хъамун уна. Гьанже гӀодилаго цадахъ йиккерулел гъоб лъимер хвасар гьабизейин абун цадахъ йиккерулел эбелги йикӀуна, цебе-цебе кӀалди лъимерги ккун тӀурулеб бацӀги. Гьалдасан бихьулеб бакӀалдасан, уже бихьудасан тӀехьун уна бацӀха. Гьанже Аллагьас гӀазза ва жалл витӀула малаик, векерин, мун инеги ун, гьагъав вас гьагъай эбелалъухъе щвезавин. Дуца гъолда абин, гьагъаб дуц кьураб лукъма сабаблъун, гьаб жакъа дур лъимер лукъма духъе нахъе кьолеб бугинхайин абун. ВачӀинеги вачӀун малаикас, гъоб бацӀихъа кодосаги босун гьаб лъимер, гьасухъе щвезабула, дуц кьураб лукъмаялда данде хисун кьолеб лукъма бугин дуе гьабин абунха. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, гьеб сахаватлъиги, Аллагьасул нухда кьураб садакъаги. Жакъа бокьарав чиясда цӀехеха, цинги гьаб бакӀалде садакъа гьабурав чи, цинги кигӀан цӀикӀкӀун гьабун батани, кигӀан дагьаб гьабун батаниги, гьев чи мискинлъаравищ, гьев цин къваридго хутӀаравищ, кваназе жо гьечӀого хутӀаравищ, наоборот, вохичӀищ жакъад гьев чи? ЦӀикӀкӀун кьурагӀан чи жакъад, цинги цӀикӀкӀун вохарав гьечӀищ жакъад къоялъ? Аллагь разилъаги, дир гьаб бакӀалда гьаб мажлис балаго абизе бокьараб жо буго, диналъул вацал, гӀемерисеб къватӀиса кумек гьаниб гьечӀо. ХӀатта нижерго чагӀазулги къватӀиса дагьаб гурого кумек гьаниб гьечӀо. Гьаб буго гьаниб росулъ ругел, гӀемерисел росулъ ругел гӀадамаца гӀуцӀараб жо. Цинги ният букӀана гьаниб нижерго хӀал кӀвечӀонани гъоздаги лъазабизе. Амма гьаниб хӀал кӀолебги букӀун, цинги гъол цӀакъго тревожить гьаричӀо, Гьанир ругел гӀолохъабаца, гьанир ругел чӀахӀиячаца, гьанир ругел пенсионераца. Инги жидего хвалие хӀадурун букӀараб жо, нахъе тун букӀараб жо, жидеца кьун гьагъадин бараб мажгит буго, диналъул вацал. Аллагь разилъи киназдаго. Гьанже жакъа къоялъ ниж щивас ургъиха, жакъа хун хадуб гьабизе тараб, дица гьабизе тараб жойищ дир инсуе лъикӀаб бугеб, яги жиндирго инсуца живго разилъун, жиндиего бокьун, живго чӀаго вугеб мехалъ кьураб жойищ гъосие лъикӀаб бугеб? Нахъа вугев ирсилаз бикьизе тараб жойищ лъикӀаб бугеб? Гьеб жо кигӀан вохизе кколеб гьагъадин кьурав, гьагъадин кантӀиялде щварав чи? Аллагьас нилъее киназего гьеб кантӀи кьеги, бичӀчӀи кьеги, Аллагьас нилъер цинги гьабураблъун бугеб гъурущги азариде бахъинабун. Мисалалъе, кигӀан дагьаб бугониги, чанго чиясда ккезе бегьула гьеб садакъайин абураб жо, жинца кьурабги садакъа щиб букӀине абун. Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, нужецайила гьагъаб сахаватлъиялъул хӀакъалъулъ абулеб бакӀалдаго хъвалеб буго Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъул, нужецайила чамасдакалъул бащалъи гӀанасеб жо садакъалде кьунги, нужго гьеб алжаналъул цинги рукъ нужего хӀадурейила нужецайин абун. Чамасдакалъул бащалъи щиб жоха букӀине, диналъул вацал? ГьагъадигӀанги жо нужеца цинги садакъадеги кьун, нужего алжан хӀадурейила нужин абун. Гьеб нилъеца цинги алжан къачӀазе, цинги жужахӀалъул цӀаялсан рикӀкӀалъизе лъун батаги нилъер гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамалги. Аллагьас цинги Аллагь разилъейги, киназасанго гьанир рачӀаразасаги, киналго нужер зияратги къабул батаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ГӀали, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГӀалиха, гьанжер хинлъиги жаниб, къачӀараб мажгитги, гьаб берцинаб лъикӀаб гьабураб гьаб хӀалтӀиги, Аллагьас азариде бахинабиги нилъер жамагӀаталъул. Гьаниб бихьараб къварилъи, гьаниб тӀураб гӀетӀ, Аллагьас гьеб киридахъги хъвайги азе. Жакъа нилъер гьал наслабазе, жакъа нилъер гьаб жамагӀаталъе, нилъер цинги диналъул вацалазе, яцалазе цо кӀиго рагӀи абизе бокьилаан дуца. ГьечӀана, ГӀали, дуца гьанжер тӀокӀаб жо гьабиларо, гьариларо, мажгиталда кидаго вукӀунев чи вуго мун, рада киналго какалги гьанив жаниран, гьаниб дугӀа гьабе дуца нижее, къватӀир ругезеги гьабе, нилъерго гӀадамазе, росдал жамагӀаталъеги, наслабазеги, жакъа гьадинаб хӀабургъараб балагьал цӀикӀкӀараб заман буго, дугӀа гьабеха, ГӀали. Аллагь разилъаги, Аллагьас дуеги сахлъи кьеги, наслабаздаса вохун тайги. Баркала, Аллагь, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Баркала, ГӀали. Гьаб мавлидги, цинги аварагасда сверухъ гьарулел цоги-цогидал тадбиралги, гьебги бегьуларо, цинги аварагасул хун цевеса арав аварагасул щиб пайда букӀунеб? Цинги гьев аварагасдасан аб кодоб ккураб гӀансаго гьелъул пайда цӀикӀкӀараб гьечӀищ абун кӀалъалелги ругелъул жакъа цо-цо чагӀи. Дида цо жо ракӀалде щвана гьал мажгитазда хурхунха. Балагьараб мехалъ, гъоркьа тӀаде рачӀанани, хьиндахъ мажгит лъугӀизабуна битӀун РабигӀул-аввалалда хурхун. Хадуб мусрухъ гьабурабниги хӀалтӀи гьеб гьабуна РабигӀул-аввалалда хурхун. Гъоркьисала ругъелда мажгит, гъоб хӀакъаб буго РабигӀул-аввал букӀинчӀони лъугӀизе букӀинчӀо. Исана гьазул гьабги хӀакъаб жо буго РабигӀул-аввал гуребани гьаб жо лъугӀизе букӀинчӀо. РабигӀул-аввал тӀаде бачӀунеб букӀиналъ, киназго гъужлуги гурана, яхӀги кьуна, сабруги гьабуна. Щай, аварагасул моцӀ тӀаде бачӀунеб буго, аварагасул мавлид гьабизе хӀадурлъулел руго. Гьелеб гуреб букӀунеб баракат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. БукӀуна, диналъул вацал, гьел. БукӀунаразе букӀунчӀего теха, гьеб гьезул иш буго. Гьанже хадуб гьаб РабигӀул-аввал тӀаде бачӀараб мехалъ, цинги жиндирлъго бугеб рокьи аварагасдехунги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаниб гьабулеб хӀалтӀиялъулдехун бугеб жиндирго рекӀел пикруги загьир гьабун хъвадарун вуго гьанже нахъа нилъер вахарав поэт Каримула. Ас батӀи-батӀиял руго назмаби, щинаб жоялда хурхарал, гьанже мавлидалда хурхунги гьабун буго гьас. Сиррулгурай. Гьале тӀаде щвана ТӀадегӀанас-лъун хирияв гьавурав РабигӀул-аввал, мун батаги нижее баркатун щвараб, цингиги батаги цӀобал гӀатӀидаб. Махщел гьечӀониги ХӀабиб рехсезе, таваккал тӀамуна нуж тӀаса лъугьа, киназего хирияв Халилуллагьил хабар бицани адаб хиладай. Къаламун хӀадуре, хӀаллъазе тоге, МухӀаммад абураб цӀар хъвазе бугин, кагъатги щула чӀа, мушушан уге, Расулуллагьилан тӀад хъвазе бугин. Къалам гӀодиларо, гьеб биинаро, гӀадамазда гӀадин гьелда бичӀчӀичӀо, кагъат щущаларо, щущан инаро, гьелдаги РахӀманас рухӀ бижун гьечӀо. ГӀакълу бугев инсан тамаша гьечӀищ МухӀаммад абидал хӀалхьисуларев дагьабги тамаша. Дагьабги тамаша Аллагь рехседал гьаб нилъер рекӀеда цӀа рикӀкӀунареб. Гьаб гӀаламалъего рахӀматлъун кьурав ХӀабибуллагь рехсей кин бугеб нилъер кӀалалъ салаватни битӀулеб буго, рекӀел щиб букӀунеб гьеб рехсолаго. Жиго Аллагьасе салат битӀарав, нижер салат дуе дагьаб жо буго, гӀалам дуе гӀоло бижарав Расул рехсечӀовги ракинан букӀине. ЦохӀо рохел буго нижер ракӀазулъ гьаб дур миллаталъул, гьаб дур умматалъул насрулъун рати кӀиабизе рохел, ХӀабиб рехсезе Аллагьас нижее кӀал-мацӀ кьун букӀин. Аварагзабини цӀвабигӀан гӀемер гьезда гъорлъ бакъ буго нижер МухӀаммад, авлахъалда хени гӀемер букӀуна, мун харилъ тӀей вуго, я Расулаллагь. Аллагь ниж дудаса разиго руго, дуй хӀамд гьабулареб къо бачӀунгаги, цохӀо бокьилаан мун нижер гӀазиз, гьесул гӀасруялда раталаани. Цоги бокьилаан бадив чӀвай гуро УхӀудалда аскӀор рукӀаралаани, гьесда рехулеб чӀор карандаги щун, дур цӀар мацӀалдаго шагьидлъи щвезе. Авараг рехсезе кье Аллагь нижее адамай гӀадаб халатаб гӀумру, Аллагь дун дочӀо лагълъи гьабизе, хвелго гьечӀелъуте гьидаятги кьун. Адамие гӀадаб гӀумру кьуниги хӀалккеларо нижер мун рехсон, ХӀабиб, хвелго гьечӀелъун ниж чӀаго таниги чӀаргӀинаро Аллагь дуй лагълъи гьабун. Мун вихьичӀониги духъе рачунеб Къуръан бугогури къилбалъун цебе, дуниял гӀаламалъухъ рагӀи кьолареб Фуркъан танагури мунго аниги. Аллагь дуца нижее нигӀматал кьуна кваназе, гьекъезе, лъимал-хъизанал, бищун кӀудияб нигӀмат, бищун кӀудияб нигӀмат кӀиябго рокъоб умматалъего мун вуго, МухӀаммад. Канлъиги нижее кьураб батаги хведалгӀаги, Расул, дуда берчӀвазе, гӀундулги нижее гӀинкъалъун гьаре, цохӀо рагӀигӀаги дур рагӀичӀони. Мун вихьизе абун гьари жо гуро, мун вихьулеб гӀадаб гӀамал ккечӀони, гьаракь рагӀиха сундул багьаяб, дур суннат цӀунизе кье нижер къуват. Гьабго щиб, я Расул, мун рехсанагӀан кӀалдиб гьоцӀоялъул цӀикӀкӀунеб тӀагӀам, тамаша лъаларо дур бицанагӀан, уриса гьуинал махӀалахъунин. Хвелни киназего кьогӀаб жо буго, гьелъулъги бигьалъи мун вихьи буго, хабалъеги вохун щивго инаро, рохел буго, Расул, дуда берчӀвазе. ГӀадамас сохуни цӀакъ халатаб жо хьул буго, МухӀаммад, дуда берчӀвазе, гӀанишазе гӀорхъи букӀунарелъул мун вихьи, я Аллагь, ризкъилъун гьабе. Анлъабго жамагӀат, гьаб хираб къоялъ ниж данделъун руго мун кӀодо гьавун, рачӀунги руго ниж дуде хьулги лъун, дурго кваркьиялде гъоркье рачинин. ТӀоцебе, дир Аллагь, дуе рецц буго, дур битӀараб нухда ниж тӀоритӀараб, кӀиабизе салат аварагасе, дур амруялдалъун мун лъазавурав. Дуца, Аллагь, нижер мунагьал чуре, дуца, Аллагь, нижер мунагьал чуре, мун разиго раче дудаго цере. Я Раббиха Халикъ, цӀидаса цӀуне, цӀидаса цӀунел гӀамалалги кье. Ассаламу гӀалайкум. Жакъа къоялде щвезегӀан бугеб гъункиги, щулалъиги, жамагӀаталъул гьадинал гьабулел ишазда гьоркьобги гьабулеб квербакъиги хаду-хадуги халалъайги, хаду-хадуги дагьабги букӀине кколеб къайдалъ гӀадамазул цинги гъира-щвакъ бачӀаги. Хадубги дие абизе бокьараб жо буго, гьадин тӀаде рачӀарал берцинго лъикӀаб вагӀза-насихӀат гьабулел гьал дибирзабазеги кӀудияб нижер рахъалъа баркалаги, цингиги гьазулги гьабураб гӀибадат, цинги гьабалде тӀамураб галиги гьабураб кинабго азариде бахинеги гьабеги. Гьал аварагасул бицун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, шигӀру, назму, байтал хъварав чанго-чанго шагӀирас абулеб буго, жодоца авараг веццун назму хъвеялъ, авараг вугин нижеца веццарав. Авараг веццун назму хъвеялъ нижерго назму беццана нижеца. Гьелъ, Каримулла, авараг веццун дуца хъвараб назму, иншаллагь, гьалъул баракат дуего буго. Авараг нилъеда ирга щвезе течӀого Аллагьас жинца кӀодо гьавун вуго. Гьанже рагӀи кьолеб буго нилъер Бегавуласе. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьадин Аллагьасул салам лъеги нилъеда киназдаго. Аллагьас гьаб нилъер мажлисги лъикӀаб мажлислъунги гьабеги. Гьев авараг кӀодо гьавулесан, гьесул суннат кколесан нилъ гьариги. Аллагьас гьесул шафагӀат щолесанги гьариги нилъ. Гьадуб Аллагьасе рецц буго, нилъер гьаб гӀадат билълъун араб гьаб мажлис, анлъабго росу гӀахьаллъараб, машаллагь, исанаги МахӀачхъалаялдаги погодаялъухъ балагьичӀого рачӀана, къойидаса къойиде кколеб буго цӀикӀкӀунел ругин абун, гъора рукӀаразеги лъалеб батила, машаллагь, гьеб бакӀалда рукӀарал вагӀзабиги, ахӀулел мавлидалги. Аллагьасе рецц буго, нилъее кьун руго гӀалимзаби, хасго нилъер къелдериги кьун руго, нилъеца шукру гьабизе ккола. Гьаниб гӀелмуялъул рахъалъ гьаница рахъа гӀалимзабаца бицина, дица цинги общий нилъер къелдерил цо унтарал гӀадал суалаз тӀаса бицина цо дагьаб хабар. Гьеб нилъее кьураб нигӀматалъе нилъеца шукру гьабулечӀунани, нилъеца гьел тӀаса росула. Гьел гӀалимзабазе гьабураб шукру щибин абунани, гьел гӀалимзабацаги дибирзабацаги малъухъ хьвади буго. Гьеле шукру. ГӀалимзаби нилъее кьун ратиялъухъ гьабулеб шукру буго, гьел гӀалимзабацаги дибирзабацаги малъухъ нилъ хьвади. Гьаб ахираб заманалъ гьел дибирзабаца нилъани къелеб жаниб гӀемер лъикӀаб хӀалтӀи гьабун буго. Хасго гьел гӀадат тӀаса гьабун буго. Гьелда релълъарал цоги-цоги лъикӀаб хӀалтӀаби гьабун лъугьунги рагӀаде рахъунги руго. Цинги цо-цо росабалъ жеги гьел унтаби хутӀун руго. Гьел чӀахӀиял росабаца мисал босизе къваригӀун буго гӀисинал росабацаги. Вай, диналъул вацал, нилъеца цо къвархӀанги ккун, цинги цо гӀадат гьабулеб батараб, умумуз батараб жо, гъоб диналдаги борцичӀого, исламалдаги борцичӀого, цинги гӀадамазул гӀайиб щвеялъеги хӀинкъун гьаб жо гьабунани, нилъее мунагь гуреб, кири киб букӀине, мунагь букӀун нилъее. Нилъеца гьаб жо гьабизе ккола гьал имамзабаца, дибирзабаца малъухъе. Мекъи ккун ратаниги, нилъее щиб гӀайиб гьечӀо. Щай нилъеца гъоз малъухъ гьабун буго. АлхӀамдулиллагь, гьаб ахир заманалъ цинги цӀакъ цоги-цо бакӀал данде ккунги, цӀакъ лъикӀа-лъикӀа хвелалда аскӀов гьарулелниги, гьеб бертин туялда аскӀов гьарулелниги, чанго тезабизе кӀвана, чанго лъикӀаб жо гьабизе кӀвана, гьаб жоги лъикӀаб бидгӀа буго гьаб, нилъеца гьаб гьабулеб гьечӀ, гьаб лъикӀаб, гьаб данде руссунги, цоцазда дандчӀвайги, цоцазул ракӀал цинги журайги, гьаб жо, алхӀамдулиллагь, нилъер цинги шукру гьабун хӀалкӀолеб нигӀмат гуро гьаб жо, МахӀачхъалада гьабулебниги, гьаниб гьабулебниги. Гьаниб цоги балагье, диналъул вацал, нилъер гьаниб къеле жаниб лъикӀа-лъикӀа хӀалтӀаби гьарун рорчӀун рагӀаде рахъана нилъер гъункиялъ. Бана гьаб мадраса. Спонсор вукӀананиги, гьав балев чи вукӀана дида абулев ХӀусен-хӀажиевха. Гьаб заман 15-20 хӀалтӀухъан къваригӀаги къо букӀана гъоба. Гъол хӀалтӀухъаби нужер щвелдалила гъодин кумек букӀиндалин абун вукӀана гъоб бицунеха. Гъоги вукӀана виххун ккун, нилъер гӀолохъабаца гъоба къараб къвалалъул, гьечӀ гъоба гьабур кумекалъул. Гьединго балагье, гьаниб цомод, мисалалъе, исана нух халахъана гьани, мажгит бана гьани, гьанже гьав дибирасги абуна гьани, балагьеха, диналъул вацал, гьагъабалде кьунин абун, гьагъав чи мискин тун вущали. Гьабал квербакъарал. Руго квербакъулариги ругъура. Гьев жинда-жинда лъалев ватила. Гьагъав чи гьав дуниялалъул рокъого гьабсагӀатго пашман тун ватула. Щай кьурав чи, гьаниго уже бихьизе бихьун буго хӀалтӀи, кьураб алда лъугьараб хӀалтӀи нилъее бихьун буго гьани. ЛъикӀалъи гьале мажгит, гьале рахъарал нухал руго. Гьенив ругъолда кинаб хӀалтӀи гьабураб, гьав мажгит, кӀудияб хӀалтӀи гьабуна. Гьанже гьанив рохел, гьаниб буго рохел, гьав дагьаб жо буго. Доре щвараб махалъ гъо кьурасда ракӀалде ккезе буго, дагьги цӀикӀкӀун кьун букӀаращин абун. Гьав кьечӀев чи гьаб бакӀалда пашман тун ватула. Гьасда бихьун буго гьаниб лъугьараб хӀалтӀи. Дове щвараб махалъ пашманлъи жеги дагьай кӀудияб букӀинаша. Гьаниб кьураб цо капекги миллионалъ батӀа-батула нилъер дове щвараб махалъ. Хаду-хадуги, диналъул вацал, дир нужеда гьари буго, гьадинал хӀалтӀаби гьарулаго, инги нуж барахщуге. Гьеб боцӀи, гьеб хӀал дан нахъе бакӀарун, нахъе ран хул битананиги, кигӀан гӀемер боцӀи нахъе тананиги, гьагъав чи жиндиего нахъе хӀисабалъе батула гьаб жо. Нахъе руго наслабазул лъимал цоцалъе питнаялъ тӀамилъе батула. Нилъее бихьулеб буго гьеб. Нахъе хутӀар рукъзалги, нахъе хутӀар боцӀиги гъоб бикьул рагъул руго, вацал, яцал. Гьелъие дур нужеда гьари буго, гьаб гьабулеб хаду-хадуги къелдери ощи гьабулеб хӀалтӀиялъе кӀварагӀан квербакъи бакъулеб буго, жиги-жиги бакъе. Цоги дир ракӀ унтараб суал бугӀан гьаниб бицине абунха, нилъ бусурбаби буго, диналъул вацал. РакӀ унтичӀого букӀинчӀо, мисал, как баларев чи ватараб махалъ. Гьеб нилъер сособ алда гьачӀого хутӀичӀо, хасго къватӀиса вачӀарав чиясда бихьулев вуго ишха. Гьанже как, гьеб буго диналъул хӀуби. Как балев чи, аварагасул хӀадис буго, как балев чи бусурманчи вугила, как баларев чи капурчи вугин абун. Гьанже какалъ цӀунулаха нилъ, гьеб буго нилъ цӀунулеб. Кинабниги квешабщинаб рахсида бараб гьой гӀадин чӀезавулила какалъ бусурманчи. Гьеб как балеб гьечӀонани, гьесда Аллагь сина щоларо. Цинги гьеб какалъул бициналъул гӀоло цоги-цогиги кинабго ишха, Аллагьас нилъее тӀад лъурал авамирал, фарзал, суннатал ницинаро, гьел фаризаял жалазе нуж тохлъуге. Хасго какие. Дир аманат буго, гьеб как мухӀкан гьабе. Цоги, диналъул вацал, мунагь кколарев чи гӀаданги вукӀунаро. Цоги нилъелъ бугеб унтиха. Бусурманчияс букӀунеги букӀунароха, букӀине рекъараги гьечӀебха. Бусурманчиясул хасият кинаб букӀине кколеб? Мисал, мунагь кколарев чи вукӀуналъул, дихъе ккола, цогиязухъ ккола мунагь, гьечӀха мисалде. Гъо мунагь ккараб мехалъ, гъолдаса пашманлъинчӀого, гъодинабго мунагь цоги гьабизе гӀишкъуялде ватулев вуго цо чи, гьечӀха. Кин цо балагьабала компания гьабуна, ва гьалдаса хадур цоги балда палан бахъулев ватулев вуго, цоги компания гьабизе ишха, мунагь Аллагьас гӀасилъилаха, гъодинабго мунагь цоги гьабизеха. Гъолъул гӀаксалда гьагъаб гьабураб мунагь чуризе Аллагьасе тавбуялде вуссине кколев чи, гьагъав чи ватулев вуго цоги гъодинабго мунагь гьабизе гӀишкъуялда. Аллагьас нилъее лъикӀаб гьабизе квешаб тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Аллагьас нилъее кинаб гьабулеб данdeги билълъаги, дица халат гьабиларо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Дудаса байбихьилари. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагь разилъаги гьезул гьеб цинги кинабго азаридеги бахинабун, Аллагьас ахир къиямасеб къоялъ гӀадада холарелъул нилъее, цинги махӀшаралъул къоялъ гьаб хирияб РабигӀул аввалалъул хӀурматалъе гӀоло, гьев хирияб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъер гьабураблъун бугеб гьаб гӀамал, цинги авараг чӀухӀулеб, аварагасул уммат бохулеб, цинги авараг разилъулеб гьединаб гӀамаллъун батаги. Цинги Аллагьас гьади-гьадинал, цинги мажлисал нилъее церехун арал мунагьазе кафаратлъунги батаги, Аллагь разилъаги кинасаго. Гьанибе кумек кур бекъарав кинавниги чиясасун Аллагьас гьеб садакъа къабулги гьабеги, цинги гьеб стройкалде хурхун жо абизе Халилуллагь йикьила харагӀ, иншаллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Дица щиб гьавиле, дица стройкаялъул ишлъалев чи вуго дун. Гьанже гьадинал мажгитал разе лъалев чиясе захӀматаб жо гуро, амма захӀматаб жо буго гӀадамал цадахъ рилълъин-рилълъун гуртӀи. Нижер жамагӀаталъ, машаллагь, имамасул гьариялда рекъон къвалги къана, цадахъги рилълъана, бажарарабщинаб кумек гӀарцудалъун гьабуна, бажарарабщинаб хӀалтӀудалъун гьабуна, тӀаде гьалбал рачӀун цоги батӀи-батӀиял устарзаби рачун гьезги гьабуна. Гьанже гьабураб жо дун гьазул хӀалтӀудаса рази вугоха, рукӀа-рахъиналдасаги рази вуго, Аллагь разилъизе ккани гьанже гьаб мажгит нилъеца жаниса къачӀазе ккелаха. Гьеб бугоха дир хьул, тӀокӀаб батӀияб хьул щиб букӀине, гьелдаса гьениб кьураб садакъа гьелъ борцунаха, гьениса бачӀараб кириялъ борцунаха. Аллагь разилъаги киназасаго. Гьанже, диналъул вацал, цо хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Аллагьумма ман валия мин амри уммати шайъан фашакъа гӀалайгьим, фашкъукъ гӀалайгьи». Я Аллагь, БетӀергьан, дир умматалдасан жиндихъе бетӀерлъи кодобе ккарав чи, цинги жив жинца эзе захӀмалъиги гьабурав, дуца эсиеги гьабила захӀмалъи. «Ва ман валия мин амри уммати шайъан, фарафакъа бигьим, фарфукъ бигьи». Гьединго дир умматалдаса жиндихъе бетӀерлъи кодобе ккарав чи, цинги жив жинда цебе бугеб халкъалдаги гурхӀарав, мунги гурхӀа, БетӀергьан, аварагас дугӀа гьабулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Диналъул вацал, гьав нилъер бегавул гӀемер нилъеда цин гурхӀиялъул кутакалъ. Нилъее лъикӀлъи гьабизе къваригӀун тӀаде босараб нагрузкаялъ живго унтун вуго гьанже. Аллагьас гьесие сахлъиги кьеги, гьабулеб ишалъул хадуб икъбалги кьеги, Аллагьги хӀалае чӀвайги, нилъги хӀалае ратайги. Гьанже жакъа нилъеца гьал мавлидал нилъ уже почти ругьунлъун руго цӀалун гьаризе, цӀалунги гьарила, щайгурелъул нилъер устарасе гьедин бокьулеб буго. Щай нилъеца устарасе бокьараб жо гьабилареб, батӀаго нилъее ахӀаниги цӀаланиги кӀудияб кколеб къварилъи гьечӀелъул. Хирач вуго нилъер жакъа кигӀанги назмаби цӀализе гьани, хирач. МархӀаба, лъикӀ щвараб РабигӀул-аввал, АхӀмад дуниялалде вачӀараб шагьру, бачӀараб батаги баркат-рахӀматгун, гьабе бокьараца кӀодо гьабизе. РабигӀул-аввалги гьале бачӀанин, гьабе, гьудул, дурго рокъоб цо рохел. Рохел тӀаса араб къо бачӀунгеяв вачӀа ургъун вихьисан тӀаричӀого. Свин гьечӀеб чирахълъун нилъехъе щварав ШафигӀ гьоболлъухъе ахӀун лъикӀ гурищ? Аллагь РахӀманасги гьобол гьавурав гьев Расул гьоркьов ккун мажлис гӀуцӀизин. Мусал Тавтаралъги ГӀисал Инжилалъ АхӀмадил хиралъи бахчун букӀинчӀо. Бахчун данде чӀарал инкарчагӀазги гӀузру тӀагӀун жиндий бетӀер къуларав. ГӀалхул чаналъ жиндий салам кьурасе салат битӀани дур къадру иш холеб? Къадирас цӀаразулъ гӀахьал гьавурав, гьесие салат битӀи дуй захӀмалъунищ? Гьабе цо садакъа росу бахилаб, хварал умумузул рухӀал рохизе, ракӀаре, ихванал, ахӀе гӀолилал АхӀмад гьавураб къо кӀодо гьабизе. АхӀизе биччанте хӀасратаб мавлид, ХӀабиб вокьаразул ракӀал чучизе, бачине те зикру, зобал гъугъалеб, гъапултарал ракӀал рорчӀизаризе. РачӀа, гӀодор кӀусун салатги битӀун, Сайидул Мурсалин вохизавизин, рохалил къолъидал къабул гьабеян, гьев васитӀалъун ккун, дугӀа гьабизин. ДугӀа къабулазул къокъабазда гъорлъ, Къудраталъул Аллагь, нижги чӀезаре, нафсалда квелъ барал акабиразул баркат щвараздаса махӀрум гьаруге. Валлагьиха, гьалеха жакъад гьаб бакӀалда гьаб мавлид гьабиги, гьаб данделъи гьабиги, гьаб нилъее гьаб баракат бугоха гӀалимзабазул. Щайгурелъул жакъасеб къоялда жаниб нилъер кинабго гьаб мавлидалъул баракат гуребги, нилъер тӀаде рачӀарал гьобол-гьудул рукӀа, цинги вацал-гӀагарлъи букӀа, цинги гъуре эхерхун шагьаралда ругел рукӀа, гъо рихьулел руго нилъедаха. Рихьун нилъеца, нилъер рекӀелъ ругел ургъалабиги, нилъер рекӀелъ бугеб цинги бицизе бокьарабги киназего абизе щолеб буго. Цинги лъалараса малъулебги буго. Цинги гьабизе кӀоларесе кумек гьабулебги буго. Кире кканиги, щиб кканиги гьал нилъер бусурбабазе киназего сахлъи кьеги. Аллагьас цинги гьабулебги данде билълъайги. Гьаб Сомодаги, Ругъелдаги, гьаб анлъго росулъ гьаниб къелеб жаниб, нижер гьаб кинабго мавлидал руго иргад гьабун кьолелха. Гьанже исана Сомода буго, метер Хьонухъ буго, ТӀадиялъул, Хариялъул ГӀурччухъ буго. Гьанже гьаб гьабулеб нилъер мавлидазе тавфикъ кьеги Аллагьас. Гьаб бакӀалде мажгиталде нилъер кинабго кьурабщинаб садакъа къабулаб батаги. Аллагьас азариде бахаги. Цинги гьанибе бараб гали Аллагьас алжаналде байги. Сахлъиги кьеги, Аллагьас нилъее гьаб кинабго жо гьабизе иманги кьеги. Баркалла, сахлъи. Амин, Макъилав, Аллагьас дуеги сахлъиги кьеги, дир гьудул. Бугеб бакӀалда черх тайги, Аллагьас цӀунун тайги, гьабаласа рикӀкӀад гьавиги. ТӀаде гьалбалги щун руго, диналъул вацал, гьав цояв ккола Гьолокьуги имам, нилъеда киназдаго лъалев ХӀажимухӀаммад вас ккола гьав, гьединго ккола имамасул, район имамасул замги. Хадуб буго гьанив Гъогъолъа МухӀарасул дозулги имам. Аллагьас гьезулги зиярат къабул гьабеги, цеве ГӀали вачӀана, ГӀали, дуе кьолеб гьабурай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ГӀалайгьиссалам аварагги вокьун, аварагасул шафагӀатги тӀалаб гьабун, аварагасул баракатги тӀалаб гьабун, чӀахӀиял чагӀазул баракатги тӀалаб гьабун, гьанир данделъарал, гьезул шафагӀаталде хьулги лъун, гьезул баракаталде хьулги лъун данделъарал диналъул вацал, яцалазда Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул баракатал тӀаде рещтӀуне, рещтӀуне тӀаса унгеги. Диналъул вацал, гьадинал имамзаби цере ратиялъ, ГьитӀинав МухӀаммадица абуна, шукру гьабизе кколила абун, нахъеги шукру гьабизе ккола гьадинаб бегавул цеве ватиялъухъги. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, чанги росо буго дибирасул хӀалтӀуе квалквал гьабулев бегавул вугев. Якъа дибирас бицунеб хабар ас вахъин-вахъун бегавулас бицунеб буго. Гьеб жоялъул Аллагьасе шукру гьабизе ккола. Жакъа дие бокьун буго, диналъул вацал, бицине цо дагьаб калам, нилъ киналго муридзабиги ругелъул, нилъер тӀарикъаталде жаниб хатмуялъул бугеб хиралъи, хатмуялъул бугеб кӀвар, машайихзабаца гьелде кьолеб букӀараб кӀваралда тӀасан цо дагьаб жо бицине бокьун буго гьелъул бицин гьабизе. Диналъул вацал, гьаб хатму абулеб жо, зикруялъул мажлисалде данделъи, гьелде хьул лъезаби, гьелде гӀадамал ахӀи, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат буго гьеб. ГӀалайгьиссалам аварагас гьелде гьесизавурав руго, чӀахӀиял машайихзабаца кутакалсан цоцахъе хъвалеб кагъталда гьелдалъун васият гьабураб: «Воре, нужеца хатму гьабе, воре, нужеца хатму тогейилан». Дуниялалда тӀад, диналъул вацал, алжаналъул ахалдасан кӀиго ах буго. Цо буго жиб кьурулареб, хисулареб, цо бакӀ ккун бугеб. Гьебги ккола дуба Мадинаялда бугеб, гӀалайгьиссалам аварагас абураб: «ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة», дир минбаралдаги, дир рукъуялдаги гьоркьоб алжаналъул ахалдасан ах бугилан. Мадинаялда щварав чиясда бихьун батила, хӀижалде щварав чиясда гьадаб бакӀ буго. КӀиабилеб, диналъул вацал, хатмуялъул, зикруялъул мажлис буго. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, заман хисун, бакӀ хисун хисулеб жо буго гьебги. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا», нуж алжаналъул ахалъан нуж унеб мехалъ, гьениб тӀаде щвараб мехалъ нужеца гьелдасан пайда босе. АсхӀабзабаца гьикъулеб: «Алжаналъул ах щибила, Бичасул аварагилан?» ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «حلق الذكر», зикруялъул мажлис бугилан. ГӀалайгьиссалам аварагас жинда алжаналъул ахилан жинда цӀар тараб жо буго, диналъул вацал, гьеб хатмуялъул мажлис. ГьедигӀан кӀудияб жо буго. Цо дагьаб ХӀасан устарас гьелъул хӀакъалъулъ бицараб хӀадисалги, гьелъул хӀакъалъулъ жиндир васасе гьабураб васиятги, муридзабазе гьабураб васиятги, гьелда тӀасан цо дагьаб жо нилъеца бицина. ХӀасан устарас хъвалеб буго, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис бицун буго: Аллагьас абулеб бугила: «لا يذكرني العبد في نفسه إلا ذكرته في ملأ من الملائكة، ولا يذكرني في ملأ إلا ذكرته في الرفيق الأعلى». Лагъас жиндаго жанив дун рехсоларо. КъватӀиб загьир гьабичӀого живго вугеб бакӀалда лагъас дун рехсезе гьечӀо, дица гьев малаикзабазул къокъада гьоркьов жинца гьев рехсон гурони. Балагьай дир лагъасул Аллагь дун рехсолев, гьагъав нилъеца бицунарищха нилъер къадру-къимат бугев чи, цо нилъер нахъа вахъин вугев кутакаб къадру-къиматав чи халкъалда гьоркьов, гьадинав чи вугин нилъерилан. Гьагъала балагьай дир лагъасул гӀибадат, балагьила малаикзабазда гьоркьов рехсолила жинца гьев. «ولا يذكرني في ملأ إلا ذكرته في الرفيق الأعلى». Халкъалда гьоркьов гьес дун рехсоларила, дица гьев Рафикъул АгӀла, шугьадаадул, салихӀинадул, дозул даражаялда гьоркьов гьесул цӀар рехсон гуронан, дова гьоркьов рехсезе вугилевилан. Имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда бицунеб буго, гӀалайгьиссалам аварагас абунила: «ما من قوم اجتمعوا يذكرون الله عز وجل لا يريدون بذلك إلا وجهه إلا ناداهم مناد من السماء أن قوموا مغفورا لكم». Цониги къавм гьечӀила данделъарал жодоца Аллагь рехсон, гьелдалъун жудер мурадги гьечӀого Аллагь разилъи гурого, гьезде ахӀун гурони зодосан ахӀулеб цо гьаракьалъ ахӀулев чияс: «Нуж тӀаде рахъа, нужер мунагьал чураралъун, قد بدلت سيئاتكم حسنات, хӀакълъунго нужер квешлъаби лъикӀлъабилъун Аллагьас сверизе гьарунилан». ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьидасан бицараб хӀадис буго, гъос абуна, жинца абунила гӀалайгьиссалам аварагасда: «Я Бичасул авараг, ما غنيمة مجالس الذكر, зикруялъул хатмуялъул мажлисалъул пайда, гъолъул давла щибилан?» ГӀалайгьиссалам аварагасда жинца цӀехедал, гӀалайгьиссалам аварагас абунила: «غنيمة مجالس الذكر الجنة», зикруялъул хатмуялъул мажлисалъул давла алжан бугинхайилан абунила гъос, гӀалайгьиссалам аварагас. Имам АхӀмадица бицараб кьучӀаб хӀадис буго, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас къиямасеб къоялъ абулила: «سيعلم أهل الجمع من أهل الكرم». Жакъа къиямасеб къоялъ данделъараб агьлуялда лъазе бугила хиралъиялъул агьлу щал гьелари. ГӀалайгьиссалам аварагасда гьикъулеб буго: «من هم أهل الكرم يا رسول الله؟» Гьел хиралъиялъул, тӀокӀлъиялъул агьлу щалила гьелан? ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «أهل مجالس الذكر», зикруялъул мажлисалъул гьенир гӀахьаллъулеб зикруялъул агьлу бугилебилан. Абу Дардаидасан бицараб хӀадис буго, диналъул вацал: «حضور مجلس الذكر أفضل من صلاة 1000 ركعة وشهود 1000 جنازة وعيادة 1000 مريض». Зикруялъул, хатмуялъул мажлисалде вачӀин, 1000 ракагӀат как баялдасан, 1000 чи жаназа букъиялъ гӀахьаллъиялдасан, 1000 унтарасе ваккизе иналдасан хирияб бугилан. ХӀисаб гьабеха, диналъул вацал, гьеб жо кидал нилъехъа гьабун лъугьунеб, кидал нилъехъа гьеб жо гьабун гӀаде бахъунеб. ГӀумруялъ чиясул цо кӀудияб гӀумруялъ гӀаде бахъунеб жо бугищ нилъер гьеб жо? ХӀасан устарас хъвалеб буго, Хуласатул Танбигьу Саликиналда: «وأما الذكر والختم والحلقة بالجمعية والجماعات فمشروعة مسنونة». ХӀакълъунго зикру хатмуялда данделъи, гьеб жо аварагасул суннат, аварагасул нух бугила. Аллагьасул рагӀи букӀиналъе гӀоло: «بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم». Дуца дур нафс сабру гьабун цадахъ кквейила, гьединаб къавмгун цадахъ Аллагьасе ахӀулел, Аллагьасе хӀел-хӀел гьабулел, Аллагь рехсолел къавмгун цадахъ дуца кквейила абураб Аллагьасул рагӀи букӀиналъе гӀоло. Гьединго гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисги букӀиналъе гӀоло: «إن لله تعالى سيارة من الملائكة يطلبون حلق الذكر، فإذا أتوا إليهم حفوا بهم». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасул малаикзаби ругила ракьалда, жодоца зикруялъул, хатмуялъул мажлис тӀалаб гьабулел. Гъол гъозде тӀаде щвейдал, гъозда гъол ратидал, сверун гьагъа мажлисалда сверун лъугьунила малаикзаби. Аллагьас малаикзабизда ахӀулила: «غشوهم برحمتي فهم الجلساء الذين لا يشقى بهم جليسهم». Нужеца гьел дир рахӀматалда жаниб тӀерхьине гьаре, гьел руго гьединал чагӀи, жу дуда гӀаскӀу гӀодов чӀарал чи къосун кколарил. ХӀасан устарас нахъеги хъвалеб буго: «إن حضور مجالس الوعظ والعلم أفضل من اشتغالك بالأوراد والنوافل». ХӀакълъунго гӀилмуялъул мажлисалде, вагӀзаялъул мажлисалде, Аллагь рехсолеб мажлисалде ин хирияб бугила рукъув гӀибадатал вирдада машгъуллъун чӀеялдасан. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, нилъ гьенив вирдаде машгъуллъун чӀарав ватиларо хатмаде вачӀунарев чи. Телефонде вуссун, телевизоралде вуссун, тӀаде рачӀарал гӀадамаде вуссун, цойги гьединаб хӀажат гьечӀеб жоялде вуссун хутӀулев ватилаго. Гьениб Аллагь рехсиялде машгъуллъиялдасагицин хирияб бугилаха гӀилмуялъул, зикруялъул мажлисалде вачӀин чи. Файзур РахӀман лъаларо, накълу тӀаде ккечӀо дун балагьулаго, Хуласатул Каламил ХӀасан цояб тӀехьалда буго, ХӀасан устарас хъвалеб, зикру вирдал гьаричӀого хутӀанигицин, гьаб хатмалъул мажлисалда рачӀинчӀого чӀогейилан. Хатмалъул мажлис тогейилан. Щай гъобилан нахъеги гъобго хӀадис гъолъие гъодин хирияб букӀиналъе далил бачун буго цебего бицун араб ХӀасан устарас, щайгурелъул 1000 чиясде ваккизе иналдасан, 1000 жаназа букъиялдасан, 1000 ракагӀат как баялдасан хирияб бугелъулила гъоб. Зикруялъул мажлис. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьул гӀазиз, Талхисул МагӀарифада хъвалеб буго МухӀаммад ГӀарифие васият гьабун: «أوصيك بملازمة مجالس الذكر، ففي تلك المجالس فوائد جليلة، وكيف لا وقد ورد في الحديث: المجلس الصالح يكفر من المؤمن 2000 من مجالس السوء». Дица дуда васият гьабула, дир вас МухӀаммад ГӀариф, дуца зикруялъул, хатмуялъул мажлисалда тӀадчӀей гьабе мун гьенив хьваде, гьенив хьвадиялда жаниб кӀудиял пайдаби руго. Кин гьел пайдаби рукӀинарел, гӀалайгьиссалам аварагас абун бугелъул зикруялъул мажлисалъул хиралъул хӀакъалъулъ: «المجلس الصالح», хӀакълъунго лъикӀаб цо мажлисалъ муъминасдаса ина гьабулила 2000 квешаб бакӀалъул мунагь. Гьединго хӀадисалда бачӀун бугила: «إن أهلا لا يجلسون إلى ذكر الله». ХӀакълъунго цо агьлу Аллагь рехсон цо бакӀалда гӀодов чӀолила, гьезда тӀадги рукӀун ругел хӀалалъ «من الآثام مثل الجبال», мугӀрул гӀадинал чӀахӀиял мунагьал, «وإنهم لا يقومون ما عليه منها شيء», гьелги гьеб мажлисалдасан тӀаде рахъун унила мунагьалдасан жудудаги щибго жо мунагьалда тӀад хутӀичӀого жудур чорхалда. Нахъеги ХӀасан устарас хъвалеб буго: «يا ولدي، إن لك في هذا الحديثين كفاية لو كان فيك شيء ما من العناية». ХӀакълъунго гьаб кӀиябго хӀадисалда жаниб дуе гӀураб къадар бугила, дагьаниги диналъул кӀвар гьабиялъул асар дуда жаниб батанани. Нахъеги ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Сайфулла къадиясда цӀехолеб буго, накъшубандиял, шазалиял цо мажлисалда данде гьаризе бегьилищилан гъосда цӀехедал, гъос хъвалеб буго: «Валлагь, дуца битӀараб гьеб суалги кутакалдаса гьелъ вохизавуна, цо мажлисалда муридзаби данделъи гьеб буго علامة الجمع والود, диналъул цолъиялъулги, цин диналъул вацазда гьоркьоб бугеб рокьиялъулги гӀаламат буго гьеб цо бакӀалда данделъи». Бегьила, кутакалдасан лъикӀаб буго бегьила, гьесизари муридзаби нуца гьелде рачӀиналдасайилан. Нахъеги хъвалеб буго ХӀасан устарас, гъос абулеб буго: «فكن أيها الأعز ظنينا على الختمات». Мун вукӀайила, диналъул вац, кутакалдасан кӀвар бугевлъун, кутакалдасан хъантӀаравлъун, хатмуялъул мажлис гьабизе гьелде ин вачӀине. «فكما أن الحج من واجبات الإسلام والختم أيضا من لوازم بعض الطرق ووظائف على ما تواتر إلينا من السادات». ХӀасан устарасде Сайфулла къадияс хитӀаб гьабун абулеб буго, хӀаж исламалъул тӀадаб жо бугеб гӀадин, хатмуги бугила тӀарикъаталда жаниб тӀадаб жоялдасан цояблъун. ЧӀахӀиял чагӀаздасан гьедин нилъехъе бачӀун бугеб киниги. ХӀакълъунго хатму кколила бищун кӀудияб сабаб, машаихзабазул арвахӀал, рухӀал хатмуялъул мажлисалде рачӀиналъе бугеб. ХӀасан устарас жиндирго мактубаталда хъвалеб буго, МухӀаммадул КӀаратӀи абулев жиндир муридасул гӀалимчиясухъе хъвараб кагъаталда хъвалеб ХӀасан устарас, васият гьабун хатму тогейилан абун гъосда: وأنتم لا تتركون الاجتماع لقراءة الختم والصلوات. Ворейила нужеца хатмуялда данделъи, нужеца хатму салават цӀализе данделъи нужеца тогейила. Щайгурелъул гьелъ муридзабазул амру цолъизабулила. Муридзабазул рекье кьарал амруби цолъизарулила, цолъизарулила муридзаби данде рачунила. وإياك ثم إياك, воре мун цӀуне, воре мун цӀуне гьеб хатму теялдасан. والإعراض عن ذلك, гьелдасан хатмуялдаса вуссиналдасан воре мун цӀуне. فإن من أعرض عن الله أعرض الله عنه, щив чи ватани гьеб хатмуялдаса вуссин ккола Аллагьасдасан вуссин, Аллагьасдасан вуссарав чи щив чи ватаниги, Аллагь гьесдасанги вуссунила. وتارك الورد ملعون, вирд тарав чи гьеб хатму кколила, тӀарикъаталда жаниб бугеб цо вирд, вирд тарав чиги гьев кколила, дов вирдалдасан щолеблъун бугеб кири, жиндие кириялдаса махӀрумлъарав чи, гьелдаса нахъе вачахъарав чи кколев. Нахъеги хъвалеб буго гъос, хатмуялъул хиралъиялъе гӀелила гӀалайгьиссалам Аллагьу ТагӀалаяс абулеб рагӀи малаикзабазда: «غشوهم برحمتي هم القوم لا يشقى جليسهم». Нужеца гьел дир лагъзал, Аллагьас мажлисалъул цебе хӀадисалда бицинищха, нужеца гьел дир лагъзал дир рахӀматалъул тӀерхьинаре абун абулеб малаикзабазда абулеб рагӀи гӀелила, Аллагьас абулеб рагӀи гӀелила мажлиса хатмуялъул хиралъиялъе. ХӀасан устарас нахъеги хъвалеб буго цояб бакӀалда, МухӀаммад Расул Нагьари дов Датуналдаса МухӀаммад Расулихъе хъвараб кагътида хъвалеб буго гъос гьадинаб куцалда. Муридзабал данделъизе, хатму гьабизе тӀадчӀей гьабейилан хъвараб кагътида хъвалеб буго: «أرى الخير في ترغيب المريدين في الاجتماع بمجلس الختم والصلوات». Дида бихьулела лъикӀлъи, муридзаби ракӀ гъезабизе, муридзабазул жигар базабизе, гъайрат бижизабизе хатму салаваталда данделъизе рукӀине. Гьелъулъ гьезие вагӀза-хабар гьабизе дида лъикӀлъи бихьулила, فإن القلب, хӀакълъунго ракӀги ракьги цо даражалда бугила. Сабе, диналъул вацал, цо даражалда бугила ракьги ракӀги. Кинин абилабун нилъеда бихьулила зодосан цӀад бачӀунани ракьалде, щибниги жо я бекьараб, я чӀахӀ щибниги жо ракьалдасан баккуларила. Анкьида жаниб цо нухалъгӀаги ракьалде цӀад балеб бугонани, бекьараб жо баккулила. Гьединго гьелъул мисалалда бугила хатму, гьелъул мисалалда бугила ракӀ. Нилъеца файизалъул, баракаталъул, рахӀматалъул хатмуялда жаниб хӀасуллъулеб, баракаталъул, рахӀматалъул, файизалъул лъиналдалъун нилъеца гъоб лъалъанани, ракӀалъе хӀузурги хӀасуллъулила, ракӀги чӀилъулила, ракӀалда лъикӀал тӀабигӀаталги ракӀалъ рижулила. ГьабичӀонани, инчӀонани, хатмуялдаги гӀахьаллъичӀони, ракӀги къасавалъулила, Аллагьасдасан ракӀги гъафуллъулила, Аллагьасдасан ракӀги буссунилан. ХӀакълъунго хӀадисалда бугелъулила, зикруялъул агьлу гӀодов чӀолила, Аллагь рехсезе букӀине, гьезда тӀад кӀудиял мунагьалги рукӀун, гьелги тӀаде рахъунила, жудода тӀад мунагьаласан щибниги жоги гьечӀого. ХӀадисал цӀакъ гӀемерал ругила, диналъул вацила хъвалеб буго МухӀаммад Расулилдай, Воре, дуца гьел диналъул вацал хатмуялде гьесизаре, гьезул хатмуялда тӀадчӀей гьабе, дуца гьезул гъира бижизабе. Лъалеб машгьураб жо бугилаха лъикӀлъиялде гӀадамал тӀоритӀулев чи лъикӀлъи гьабулесда релълъун вукӀин, дуйги гьелдасан кири букӀин. ХӀадисалда бачӀухъе: «ومن سن سنة حسنة يكون له نصيب منها», щив чи ватани цо лъикӀаб нухалъе жинца кьучӀ лъурав, гьесие гьелдасан бутӀа букӀинилан. Нахъеги ХӀасан устарас хъвалеб буго: «Ниж кутакаласан хӀажатал руго нужеда релълъарал чагӀаздасан кумак тӀалаб гьабизе, нужер релълъарал чагӀазул кумакалде хӀажатал руго, нужеца муридзабазда вирдазулги хатмуялъулги адабалги малъе, гьеб жудуйги кумек буго, гъозиеги кумек буго», – абун. Диналъул вацал, къуддиса сирругьул гӀазиз, ХӀамзат афанди, чӀахӀиял муридзабасан цояв досухъе щвараб мехалъ, дос гьикъун буго хатму гьабулищилан. Кидаго гьикъуланила, цо заманалъ жинца абураб мехалъ, валлагь, гьабулароха кӀудияв. Жинца цо лъикӀ гьечӀого вукӀун, хутӀана жиндихъа гьеб, гьабулароилан жинца абураб мехалъ, гъос абунила, херав, унтараб къаркъала, цохӀо жинца жиндиего гьабунги жинца хатму толарин, лъица изну кьунин нужеца гьеб хатму толеб бугейилан. Хатмуялъ борхулареб балагьги, хатмуялъ тӀубалареб хӀажатги гьечӀинха Аллагьасилан. Мансур МухӀа афанди къуддиса сирругьул гӀазиз, Инхелевса гъов кӀудияс гьикъулила заман-заманалъа гӀаламазда вугищ, жиндирго васасда гӀагарлъиялда вугищ нилъер гьанив хатмуялда вачӀунарев чи, росулъ жани. Нахъеги абунила гъос, хатмуялда вачӀунарев мурид, муридила вукӀунев ватининха жугойила. ШагӀранияс хъвалеб буго ТӀабакъаталда Умму Дарда абулев, Абу Дарда ил-Хъизан гьайгуан гьай йикӀанила. Гъолъ абулеб буго: «ТӀалабтул гӀибадата фи кулли шайин, фама важадту шайан ашфа ли садри ва ла афдала мин мажалиси зикри». Дица гӀибадат тӀалабунила кинабниги жоялъулъ. Кинабниги жоялда жанив жинца гӀибадат гьабун, жигар бахъанила гӀибадат гьабун, дида дир ракӀ сах гьабулеб, чороклъавасан дир ракӀ бацӀцӀад гьабулеб жо зикруялъул, хатмуялъул, зикруялъул мажлисаласан тӀадегӀанаб жо батичӀила. Диналъул вацал, зикруялъул, хатмуялъул мажлисалда нилъеца гӀемераб заман баларо, нилъеда лъала, бищун банани бащдаб сагӀат бала. Устарасухъе ун вугелъул, устарасул тӀадкъаялги ругелъул, диналъул вацал, гьадинал чӀахӀиял чагӀазул нилъер амруги бугелъул, нилъеда лъала, къиямасеб къоялъ щуго жоялдасан цӀехезе бугила лагъасдайилан абун. Гьелдасан цояб рехсомго гӀалайгьиссалам аварагас жиндир гӀумруялдасан, сунде хвезабураб, щиб гьабулаго инабураб гӀумруйилан. Гьеб багьана бачинчӀого, диналъул вацал, жигар гьабе, хатмуялъул мажлис гьабулареб бакӀги бугелъул, диналъул вацал, нуца хӀисаб гьабе, гьабуларел росаби илагӀан руго чанги бакӀалда. Гьабулев чиги нилъее кьураб мехалъ, гьабулев чиги нилъеда гӀаскӀов вугеб мехалъ, Аллагьасе шукруги гьабун, нилъ къватӀир рахъине ккола, диналъул вацал. Цере умумул дуцаго хӀисаб гьабе, рикӀкӀадаса рикӀкӀаде, цӀакъ рикӀкӀа-рикӀкӀадаса бакӀаде сапар бухьун хатмуялда унел рукӀарал. Лъелго, 15-20 километралъги. Жакъа машинабиги нилъер руго, щибниги нилъее къварилъиги гьечӀо. Аллагьас тӀоцебе диеги, хадуб нужееги бицаралда гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргалда Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь, гьесул нигӀмат рикӀкӀун, цӀакъ лъикӀалъе хӀалтӀи гьабун рагӀаде рочӀулел руго. Гьезинаса гьаб мажгитги буго, цӀи гьабун гӀуцӀана, гӀезегӀан хӀалтӀи гьабуна, жамагӀаталъе баркала, гьалъул тадбир гьабурав дибирасе баркала. Хаду-хаду йихьул буго, гьаб Къелдали жамагӀаталда гьадинал цинги гьарулел хӀалтӀабазе гъункилин, цолъилин. Цинги Аллагьас кинабго тавфикъиги ккола Аллагьасде буго. Ассаламу гӀалайкум. Диналъул вацал, муридзаби. Гьаб нилъехъ бугеб цинги загӀиплъиги гьеб гьенир рачӀиналъухъ гьебги бихьун, нижеца тӀамун уна гьаб темаялъул бицине. Гьанже алъул, цинги Гьусман хӀажияс дан бараб мехалъ, рачӀунел чагӀиги цинги дагьал ругин абун, гъос абуна, рикӀкӀалъулеб батилаха гьезие гӀузру бачана гъос. Муъминчиясул гӀаламат буго, гӀайиб балагьичӀого гӀузру бачин, рикӀкӀалъулеб батилаха гъозие абун, абуна гьас. ХӀакъикъаталдаги, диналъул вацал, нилъедасан гӀемерго кӀудияв, 70 сонде гӀагарлъулев чи гьав живго вачӀунаха нилъеца бищун рикӀкӀад хатмуялде, нилъее гӀоло хатму гьабизе. Гьениб суал рикӀкӀалъулъ гуро бугеб. Суал гьечӀо рикӀкӀалъиялъулъ. Дагьал кӀвахӀаллъун руго нилъ, дагьал хӀалихьалъун руго нилъ. Хинаб рукъги, рокъоб телевизорги, батӀи-батӀиял кьер-кьерал каналалги, гьеб балагьизе нафсалъе цӀикӀкӀун бокьулеб буго нилъее, цо дагьаб яхӀги бахъе. Цинги мурид ватани, муридлъунги вукӀа, Мансур МухӀаммадица абухъе. Цинги дол цере рукӀарал чӀахӀиял муридзабазул чанги-чанги руго мисал ва лъарагӀлъиялдасан магӀарухъе рачӀун рукӀарал хатму гьабизе, гьединго гӀаксалдаги. МагӀарухъа лъарагӀлъадин рукӀарал хатму гьабизе. РачӀа гьаниб бицаралда гӀамалги гьабизе, къаси буго, къасиги буго хатму. Хатму букӀуна выходной сордоялъ, салават букӀуна рузман сордоялъ. Хатмуялде вачӀуна муридлъун вугев чи. Салаваталде вачӀине бегьула муридги мурид гурев бокьаравги. Гьелъ дир цо гьари буго, росдал имам вугонаниги, росдал цинги гӀолохъабазул цевехъан лидер вукӀуна, гьев вугонаниги, цо тадбир гьабе, цо-кӀиго машина чӀезабе, дагьаб цо гьа ахӀи бай, гьелъа къаси хатмуялде. Жакъад ватсапалги цогидалги ругелъул, къаси хатмуялъул сордо кӀочон бугони ракӀалде щвезабе. Гьелъулъ, иншаллагь, нилъеда кӀудияб баракат батизе буго. Аллагьас гьелъие тавфикъ кьеги. Гьанже мархӀаба. МархӀаба дуе, ХӀабиб, мумкинатазул аслу, дуниял ахираталъул квелщел кодоб кьуравха. МархӀаба дуе, Расул, ХӀасан-ХӀусенил кӀодов, хӀисаб-суал гьабулеб къоялъ мун къваригӀунев. МархӀаба дуе, Карим, Загьра бажарил эмен, цӀадирал тӀад лъалъидал аманат дуде буго. МархӀаба, я мархӀаба, мархӀаба дуе, ХӀабиб, мархӀаба, я мархӀаба, мархӀаба дуе, АхӀмад. ХӀикматалъ цӀураб ралъад, цӀияб нуралъул чирахъ, тӀеренаб сират бахун, ниж рорчӀизе гьарулев. Хошгелди дуе, Сайид, сурат берцинав султӀан, хошгелди дуе, Ясин, тадбир камилав инсан. Хошгелди дуе, ТӀагьа, нижее бугеб рохел, русулазул хирияв, нижер Расул мун лъидал. Хошгелди дуе, авараг, дудалъун бугеб барикат, мун хирияв вукӀиналъ, нижги хириял лъидал. Хирияв ХӀабибасде цохӀо салат битӀани, нилъее Аллагьасул 10 салат бугелъул. 10 нилъеца битӀун, ХӀабиб рази гьавуни, Халикъалъул нилъее 100 салат бугелъул. ГӀишкъуялдалъун битӀе аварагасде салат, хӀел-хӀелдун тӀалаб гьабе ХӀабибасул шафагӀат. Мавлая, салли ва саллим даиман абадан гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Даимаб абадияб сала-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Аюб ХӀажи, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Дида ракӀалда буго мун гьанив таманал саназ имамлъи гьабун гьаб Сомода росдал жамагӀаталъе. Гьаб мажгиталда жанив зан кӀудияб хӀалтӀиги гьабуна, нижер жамагӀат дудаса кутакалда разилъун хутӀана. Гьанже мун гьаниса нужерго дурго гӀагараб росулъе тӀадги вуссун гъува имамлъи гьабулев вуго. Щиб абизе бокьилаан дуе жакъа гьаб къоялъ, гьаб нижер мажгит цӀи гьабураб къоялъ, гьаб РабигӀул авал моцӀалъ, нижер Сомода росдал жамагӀаталъе, нижер наслабазе, нижер цинги къватӀир ругезе, нижер цинги бакӀ-бакӀазда ругел нижер жамагӀатазе, Аюб? АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Хадуб жамагӀат дидаса рази бугин абуна Хира МухӀаммадица, эл дидаса рази руго гӀадин, дунги эздаса рази вуго. Цинги дун гьаниса ун хадуги гьаниб гӀезанго хӀалтӀи гьабуна тӀад тарав кӀиявго имамас. ЖамагӀаталда жаниги гьабуна, живго гьале мажгиталъул цинги тӀаде цӀинун абун къачӀаялъул элъулъги гьабуна. Гьедин рукӀине Аллагьас тавфикъ кьеги хаду-хадуги. Хадуги дие цогиги нухалъ гьаризе бокьараб жо буго, гьав нилъее кьун бугеб нигӀмат ГӀусман ХӀажияс бихьизарун нухдасан хьвадизе Сомода жамагӀаталъеги хутӀаразеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже, гьанекка, диналъул вацал. Гьаниб рехсей гьабунацин, имамас МухӀаммадица бицана, хадуб Бегавулас бицана, гӀадатазда хурхун. ХӀакъикъаталда, жакъа къоялъ кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго гӀадатазда данде. Хасго хвел-хобалда хурхунги, ригьнада хурхунги. Просто хӀалтӀи гьабичӀого гӀолареб хӀал букӀана. Цинги гьанже гӀемер жо бицинаро дица, цо кантӀун рукӀине, хвел-хобалда хурхарал цо кӀиго пунктги абила, нилъеда кӀиго соналъ цебе мусрухъ букӀараб гьадинабго Къелдерил кӀудияб мавлидалда нилъер ГӀусман-хӀажияс хӀукму гьабун букӀана, чи хвараб мехалъ кӀудияб зикру, цо цебе бачинаб гӀадин бачинчӀого, зикру бачинзе чи хвараб мехалъ хадуб тӀаде бачӀунеб тӀоцебесеб рузман къоялъ щинаб росулъ рузманалдаса хадуб. Цинги росулъ бачинха жидецаго жамагӀаталъ. Дов цере гӀадин росабалъ чагӀи ахӀичӀого, дов садакъаги гьабичӀого, щинаб росулъ рузманалдаса хадуб бачизе. Дуца гъобе гӀарац кье, кьоге, батӀалъи гьечӀо гъолъул, гӀарац кьунани дуца кумек гьабулеб буго мажгиталъеги, гъоб буссинабураб бакӀалде. Цинги гьеб зикру бачунеги буго. Ну, цо-цо чагӀи добго къагӀидаялъги чӀолел руго хъажаги. РачӀа жакъаса байбихьун гьеб жо тезе. Гьелъулъ кӀудияб маслахӀат буго. Зикруги гӀемер бачунеб буго, щайгурелъул рузманалдаса хадуб щинаб бакӀихъ бачунеб мехалъ чи гӀемерлъула гъура. Гъолъул цоги, дов цебе букӀараб гӀемераб ургъел тӀаде беги, хӀайван балагьиги, садакъа гьабиги, дов жоги гьоркьоб унеб буго. Гьелъул бугеб кӀудияб кумекалъул дица нужее цо гьадинаб хӀисаб кьела. Исана рогъелда хванаха къокъа заман жаниб 10 чи. Гьанже дие гъоб цо рахъалъ абунани, цинги бигьаго ккана тӀоцебе эбел хвеялъ. Щайгурелъул, дица эбелалъул хадуб бугеб хӀукму, нижее гъосан идараялъ бачӀараб, гъоз бачӀарабги, гьаниб нилъер гьаз дандги бан дие гьабизе гӀемер бигьаяб букӀана. Дида рагӀи абулев чиги вукӀинчӀо, нахъасан абун дие гьелъул кӀвар гьечӀо щибнигиха. Гьелъинги дица гьабураб мехалъ дида хадуб хутӀаразги гьабуна гъоб. Щивниги данде вахъинчӀо, инкар гьабичӀо бихьиназулха. Гьанже гьаб хабада кьолеб букӀараб садакъа пакетал гьебги, кӀудияб зикр гьабулеб мехалъ гьенир кьолеб букӀараб садакъа, цинги хӀайван хвейги пакеталги, ахирзаманалда пластмассалги гӀемер жо букӀана, ахирзаманалдаха бачӀун тӀибитӀун унеб, гьагъаб жо гъоркьги тун, жибгоги тун, гъоб буссизабуна маслахӀатаб бакӀалде. Гъодин гьабиялъ, дица ургъунго жакъад гьаб мажлисалда нужее цинги интересги букӀин абун хӀисаб кьезе букӀинелъун данде рехана кинабго дихъе щвараб жо. Дица нужеда абулеб буго, гьезул кафарат, цинги тӀадаб налъай хӀеж гьаби, искъатӀал гьеб жо малъичӀого, 700 000 гӀагараб гъурущ щвана чиста садакъаялде. 700 000 гӀагараб гъурущ, диналъул вацал. Гьанже гъожо щиб жо? Гъожо буго нилъеца пакетал кьунани, пакетал кьунахъ пакетал щвана, гъолда хутӀулеб букӀараб жо буго гъоб. Балагье гъолъул кколеб буго хӀасил, балагье гъолъул кьолеб буго пайда. Гъолъулъ нилъееги пайда. Цинги дида мугӀалимас ГӀусман-хӀажияс цӀехолеб букӀана гъоб, РабигӀул-аввалалдаса хадуги гъоб открытие гьабизегӀан гӀемерал кӀудиял хӀалтӀаби гьарулелъул жеги мажгиталда гьес гӀарац хӀай киса щолеб бугин абун. Гьединги щолеб букӀана гӀарац, гьенисаги букӀана гӀарац кумек гӀезегӀан кӀудияб. Гьадинаб кӀудияб гъолъул пайда кьолеб буго, диналъул вацал, рачӀа жакъас нахъе гьелда ахир гьабизе. Амма гьукъулеб гуро, нижеца лъиданиги, щибниги гьукъуларо. Амма цинги абулеб бугоха, имамзабазги дагьаб ракӀ унта исламалда хадув, ракӀ унта гӀадатал тӀагӀизабе хадув, щинав чиясда аскӀове аб батӀа-батӀаго, бичӀчӀизабе, гьадуе гьадин маслихӀат буго, хварасеги нужеги гьадин пайда буго, ракӀ унтун дагьа хӀалтӀе. Данде хӀалтӀ цинги билълъинчӀого букӀунеб гьечӀо, данде рахъун гьабулел чагӀиги рукӀунеб гьечӀо, нахъса руччаби, гьел руччабазул жо суал, гьеб батӀияб суал буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги, нилъеда малъулеб буго, диналъул вацал, нилъееги маслихӀатаб, нилъер хваразеги маслихӀатаб къагӀида гьединго ригьнада аскӀоги малъулеб буго. Малъараб босизе тавфикъ кьеги, малъараб малъизе чагӀиги Аллагьас нилъее тайги. Гьанже рагӀи кьолеб буго Гъугъулъ росдал имам МухӀаммад Расули. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун, диналъул вацал, нужеде баркизе гьаб тӀаде бачӀараб РабигӀул аввал, Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда жанив гьавураб. Гьеб аварагу, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагь рехсолеб мажлисалда цо гӀадамал данделъилалила. Гьеб мажлисалда жаниб цо бакӀалде гӀадамал данделъилалила, Аллагьги гьенив рехсон, гьениб аварагас салат битӀичӀого танани, гьезде Аллагьасул рахъалъан хӀасалъи бачӀани гурони. Ай Аллагь рехсолеб мажлисалдагицин аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салат битӀичӀеблъун гьеб бугонани, гьездегицин хӀасралъи бачӀинан, гьезеги кӀал гьикъи щвелинан абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ГьедигӀанасеб тӀокӀлъи жинда жанив, Аллагьас жиндир рехсей тӀадегӀан гьабурав чи вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда лъала ахӀулеб какилъ, хӀатта какда жаниб, аварагасде салават битӀичӀунани, какил ахирисеб аттахӀияталда жаниб чиясул как рикӀкӀунаревлъун гьабун буго гьеб рукнуялсан. «Я бани Загьраи аннакуму», ле, бани Загьрааллаха, нужее бугеб кӀудияб рохелила, нужеде салават битӀичӀел чагӀазул как бегьуларин абун имам ШафигӀияс абураб рагӀаби ратила. ГьедигӀанасебги: «Кафакуму я бани Загьраи аннакуму ла салата лиман лам юсалли гӀалайкуму», нужеде салават битӀичӀев чиясул как гьечӀинан абун. Гьелъ, диналъул вацал, гьединаб фахру, гьединаб рохизе ккараб, ай рохиха, нигӀматалдалъун рохараб чӀухӀи буго гьеб бал гьелда жаниб. Гьединго хӀисабе нилъеца балеб жаназа какда жанибгицин кӀиабилеб багъалда иргаялде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀи буго. Аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман салла гӀала МухӀаммадин», ай, жинде салават битӀарав чи, ва къала, жинцаги абурав: «Аллагьумма анзилгьул макъгӀадал мукъарраба гӀиндака явмал къияма», ахир къиямасеб къоялъ Аллагьас цо гурони лагъасе жиб рекъолареб даража, гьеб даража аварагасе кьейгинан дугӀа гьабунанила чияс, «Аллагьумма анзилгьул макъгӀадал мукъарраба гӀиндака явмал къияма», ина абураб гьаб гӀараб рагӀабада жаниб жиб бугеб, «важабат лагьу шафагӀати», жиндир шафагӀат гьев чиясе тӀалъанила. ХӀисабе, диналъул вацал, какги балев, кӀалги кколев, Аллагьас тӀалъурабги гьабулев чияс жиндир дугӀабазда жаниб ахӀараб какие жаваб гьабун хадуб, гьал рагӀаби абунани, нилъеда гӀемерисе гьал халлъула, нилъер Рамазан моцӀалъул таравихӀазул Салатул ФатихӀалда хадуб ахиралде дугӀаялда цебе: «Аллагьумма анзилгьул макъгӀадал мукъарраба гӀиндака явмал къияма», абур гьал рагӀаби аби. Гьединаб тӀокӀлъи буго, диналъул вацал, салаваталда жаниб, бищун кӀудияб тӀокӀлъи гӀеларищ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават гьесде битӀи, Аллагьас жинцаги жиндир малаикзабазги битӀула, нужецаги битӀейин абураб амру. Бищун кӀудияб нигӀмат гӀеларищ гьеб амру, гьеб амруги гьабун, Аллагьасул рахъаласан нилъее щолеб бугеб, данде щолеб бугеб хиралъи. Нилъеца салават битӀиялде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀажатав гьечӀелъиги бичӀчӀун хадуб, бала, диналъул вацал, Аллагьасул рахъаласан нилъее бугеб анцӀго рахӀмат. «Ман салла гӀалайя салатан вахидан, саллаллагьу гӀалайгьи бигьа гӀашра», щив чи вугонила жинде салават битӀаравин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «саллаллагьу гӀалайгьи бигьа гӀашра», гьелъухъ данде Аллагьас анцӀго гьесие битӀилила. Гьелда жаниб бичӀчӀулеб буго, диналъул вацал, нилъ Аллагьас кигӀан цӀакъ гурхӀел нилъеде цӀикӀкӀараб биччалеб бугеб. Нилъеца цохӀо саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рагӀи абиялалъун. Гьеб Аллагьас кьураб нигӀматалъухъ, гьеб рахӀматалъухъ Аллагьас нилъеца, нилъеда хӀал кӀвечӀониги, кӀвараб хӀалалъ кӀалалъайги абулеб буха, рецц гьабун шукру гьабулев Аллагьасе, гьеб шукру нилъеца бицинги, гьеб нилъеца бицинги Аллагьас кьураб нигӀмат, гьеб шукруялсан бугин абун буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьелъ, диналъул вацал, диналъул вацалин абиялсан хадуб бокьун буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис рехсезе, диналъул вацлъиги цӀунулеб, гьединго гьоркьоблъиги кин хӀакъги цӀунизе кколеали, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла тахӀасаду», нужеца цоцазда гьоркьоб хӀасад гьабуге, ай хӀалхъубго жахӀдаялда рукӀунге, цогидав диналъул вацасе щвараб нигӀмат, щиб батаниги гъосие Аллагьас кьураб, тӀокӀлъи дуде данде, доб тӀаса ине бокьараб гьединаб хьул дур букӀунгейила. «Ва ла танаджашу», гьединго дуца рекӀ гьабун, ай, гукки гьабугейила, гьаб дармилъ бугеб хасаб гукки буго, диналъул вацал. «Ва ла табагъаду», гьединго цоцазда ццин бахъун, ццин бахъиналъе гӀиллаби хӀалтӀизаругейила. «Ва ла тадабару», гьединго цоцаде мугъ рехун, барщун рукӀунгейила. ХӀисабе, диналъул вацал, бусурманчиясе хӀалаллъуларила лъабго къоялъа тӀадехун диналъул вацасда бащун вукӀине, шаргӀиял бащин хутӀунха. ШаргӀалда жив нахъе лъунаревлъун вугонани бащине бихьизабураб бакӀал ругелъул, гьел гъолъа рахъун. ولا يبع بعضكم على بيع بعض, нужецайила тӀад вахъун дарамги гьабугейила, цоцазда тӀад рахъун дарам гьабугейила. Гьеб нилъеда бичӀчӀулеб жо, диналъул вацал, чанги букӀине рес бугеб жо буго, хасго жакъа къоги базар къо буго, цо-цо чагӀазе цӀакъ фаризаяб гӀадин доре нахъе унеб къоги буго гьеб. Гьеб бакӀалда жанир ратула гӀадамазда жаниб чияр дармида тӀад рахъунеб. Гьаб хӀадисалда жанир рехсон гьечӀониги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, диналъул вацал, чияр абурай ясалда тӀадги рахъунгейила, добги гъобго дарамлъидал. ХӀакъикъаталда дармил гӀадинаб хӀукму жинда жаниб пуланаб къадаралъ хӀалтӀула абурай ясалда жанибги. Гьебал тӀад рахъинги гьебги бусурбабазул гьоркьоб цӀунизе кколеб хӀакъалъасанги буго, хӀарамаб гьабулеб пишалъасанги буго. وكونوا عباد الله إخوانا, гьаб ахирисеб абулеб рагӀиялъ аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, буюрухъалъасан бичӀчӀулеб, диналъул вацал, وكونوا عباد الله, ле, Аллагьасул лагъзал, нуж рукӀа, إخوانا, вацаллъун рукӀа. Лъида лъала кӀиго вац, вац гӀадин кин вукӀунелиха, нилъ вацал гӀадин хутӀулел гьечӀоха. Нилъ гӀиллаби дуниялалъул мурадизе гӀоло, досие кьураб нигӀматалъе гӀоло, досул бугеб цо гьунаралъе гӀоло, досул цо тӀокӀлъиялъе гӀоло, диналъул вацазда жаниб нилъер рихин, дов судаб нигӀмат тӀасайин бокьулев, диналъул вацал. Гьелъго батила гьаб хӀадисалда жаниб тӀоцебесеб рехсарабги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, لا تحاسدوا. Нужеца цоцазда жаниб хӀасад гьабуге. Гьаб ракӀалде ккеялъе гӀилла буго, диналъул вацал, вагӀзалъун нилъее букӀине, гьаб хасго гьитӀинаб бакӀалда халлъулилан хъвалеб батула тӀахьазда жаниб, гӀадамасул нигӀмат бихьизе рес бугелъулха. Дагьал чи ругеб бакӀалда, дуе щвечӀебги, досие щварабги хехго берада цебе бихьулелъул, бадиб къалелъул гъоб. ГӀемерал чи ругеб бакӀалда гъоб нигӀмат киназего гьарзаго кивехун валагьаниги гӀемер бихьиялъ дагьаб гъосдехун жахӀда жаниб букӀунгутӀи батилаха. Гьединаб хӀикмат батила, гьитӀинал бакӀазда жаниб, гьитӀинал кулабазда жаниб, дагьал чи ругеб бакӀалда жаниб халлъулеб батила, лъикӀал берцинал тӀабигӀатал ругониги чиясда жанир гьагъаб чиядехун гьабулеб хӀасад. ХӀакъикъаталда гьаб хӀасадалъул бищун кӀудияб хӀалхъублъиха, гьелъул магӀна щиб? Гьеб ккола Аллагьас гъосие кьураб, диналъул вацасе кьураб нигӀмат тӀаса ине бокьи. Гьеб буго гьелъул хӀакъикъаталда бугеб, жаниб бугеб унтиха. Чиясда жаниб бугеб унтиялъул буго нилъеца бицунебго. Гьеб хӀасадалъул бищун нилъее кӀудияб балагь гӀеларищ, диналъул вацал, хӀасадалъила нилъер лъикӀал гӀамалал кунила, цӀаялъ цӀул бухӀулеб гӀадин. Гьединго хер бухӀулеб гӀадинги буго. Гьагъадинаб къагӀида, цӀаялъ цӀул кин бухӀулеб батани, гьагъадин гьабураб лъикӀаб гӀамал нилъер бухӀулеб буго. Гьадингицин лъикӀаб гӀамал гьабун рахъунарел нилъ. ТӀаде жоялъе жаниб жахӀдагицинги хӀалхъублъиги нилъерги бугони. Щибги босунде Аллагьасда цере, диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъ хӀинкъичӀониги, нилъеца кӀалалъ абуниги, Аллагьасда цере чӀезе нилъ ругел. Доб لا يتحسر، ليس يتحسر أهل الجنة على شيء إلا على ساعة قد مرت بهم لم يذكروا الله فيه. ХӀасалъизе, пашманлъизе гьечӀила алжаналъул агьлугицин къварилъизе гьечӀила гъозиеха хӀасалъи, пашманлъи бачӀине гьечӀила, жодор дуниялалда араб цохӀониги лахӀзаталъухъ гӀицӀго Аллагь рехсечӀого араб. Нилъер хӀакъикъаталдаги Аллагь рехсечӀого унеб заман гӀемерлъун буго. Нилъер Аллагьасдаса руссараб гӀемерлъун буго заман. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يوق شح نفسه ومن أعرض عن ذكر الرحمن. Щив чи вугони жив Аллагь рехсиялдаса вуссаравин абун буха, نقيض له شيطانا وهو له قرين. ШайтӀан гъосие гьалмагълъун чӀезабизе бугила Аллагьас, гъоса гьалмагъ гӀадин букӀине. Аллагь рехсиялде гъов виччаларев. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, нилъ Аллагь рехсиялдаса руссиндал, нилъее руссине шайтӀаналъ гӀемерал сабаба хӀалтӀизабураб заман буго, эркенаб заман буго. Гьанже нилъ доб хӀасадалда руссине, хӀакъикъаталдаги гьеб ккола, диналъул вацал, хӀасад, Аллагьас цо чи тӀокӀ гьавураб, Аллагьас гъосие къадар хъвараб жо, нилъее гъоб бокьунгутӀи. Гьеб тушманлъи бугин абун имам ШафигӀияс, كل العداوة قد ترجى إزالتها، إماتتها инаги батула. إلا عداوة من عاداك من حسد، بحسد инаги батула. Кинабниги тушманлъи чияс гьабулеб, гьеб тӀаса инабизеги, хвезабизеги гьеб бигьаяб бугила, кӀолила гьеб гьудазабизе. Амма кинниги тушманлъи бугила, жиб хӀасадалъун, хӀалхъублъиялдалъун гьабураб, гьеб тӀаса инабизе захӀматаб бугин абун. Гьеб хутӀун хутӀараб кӀолила. ГьедигӀанасеб унти буго, диналъул вацал, гъоб, нилъеца Аллагьасда гьарулеб букӀине кколеб кидаго. БетӀергьан Аллагь, дида жани гьадинаб унти батулеб буго, гьаб тӀаса инабе, Аллагь. Жеги абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ле, нуж бусурмаби, ле, Аллагьасул лагъзал, нуж рукӀа вацаллъун, المسلم أخو المسلم, бусурманчи бусурманчиясул вац вуго. لا يظلمه, гьес гьесда зулму гьабуларо, ولا يخذله, гьес гьев рехун квер бакъичӀого толаро, ولا يكذب, гьес гьесие гьереси бицун, гьединго цо гьабулеб пишалда жин гьереси гьавиларо, ولا يحقره, гьес гьев хӀакъир гьавиларо. ХӀакъир гьавуларила гьес гьев. ХӀакъикъаталда бусурманчияс бусурманчи хӀакъир гьавун, гьереси гьесие бицун, гьев гуккун, гьеле гьел пишаби гьаруларила. Ай бусурманчиясда жаниб, диналъул вац, гуккулеб, гьев хӀакъир гьавулел, гьединал махсаро батаниги, абураб рагӀи батаниги, гьеб чиясда жаниб, бусурманчиясда жаниб букӀине бегьуларо. Гьеб бегьунгутӀиялда ишара гьабулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, التقوى ها هنا. Аллагьасукьа хӀинкъи гьаниб жаниб бугила. Аллагьасукьа хӀинкъи гьаниб рекӀелъ бугин абун ишара гьабулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабцӀул. Чиясе гӀелила квешлъилъун, أن يحقر أخاه المسلم, жиндир диналъул вац бусурманчи хӀакъир гьави гӀелила чиясе квешлъилъун. كل المسلم على المسلم حرام. Бусурманчи тӀуванго хӀарамав вугила бусурманчиясе. Нилъ цоцазе хӀарамал ругила кин къайдалъ? Гьесул биги хӀарамаб бугила, битӀезеги бегьулар, وماله, гьесул боцӀиги, وعرضه, гьесул къадру-къиматги. Ай чиясул къадру-къимат гьеб гӀодобе ккезабизе бегьуларила. Чиясул боцӀи бахъун, бикъун, гуккун, махсаро тӀамун гъосухъа батӀабизе бегьуларила. Чи гьединго гьесул би тӀинкӀизабизе бегьуларила. من روع مسلما روعه الله يوم القيامة. Щив чи вугони жинца бусурманчи хӀинкъизавурав. Нилъер букӀунищ цо-цо гьабулеб жо? Дал гӀисиназул гӀемер букӀун батила гъоб, цо балда вахчун хӀинкъизавулев, цо тӀаде гьесизабун нусалъ хӀинкъизавулев, гьал жал, диналъул вацал, жал пишаби руго хӀарамал. ХӀинкъизавунани, ахираталда нилъ хӀинкъизарулеб. Гьединго буго, диналъул вацал, бусурманчи гукки, дармилъ гукки ватаниги бокьараб гьабулеб нилъеца гьоркьоблъиялда жаниб бусурманчи гуккизе лъугьин. من غشنا فليس منا. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер тӀоритӀел гьечӀила, Аллагьас нилъ тӀоритӀараб нухаласан гьечӀила, гьединго нилъеда релълъараласан гьечӀила гьев чи, нилъ гуккулев чи, гьев нилъер чи гурила. Гьабал жин ракӀалде щолеб, диналъул вацал, من غشنا فليس منا ин абураб мехалъ ракӀалде щолеб буго, гьаб заманги цо лъималаца батаниги, хабушкаби рехун гӀадамал хӀинкъизарул заманги бугелъул. Гьалдасан ракӀалде щолеб буго, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, من تشبه بقوم فهو منهم. Щив чи вугони жинца релълъенлъи гьабураб цо къавмалда, гьезаса вукӀине вугила гьев. Гьезда релълъарав вугила гьев. ХӀисабе, диналъул вацал, жакъа нилъеда нилъ ратулел руго 25 сон исламалъе цо гӀатӀилъи, эркенлъи, Аллагьас маха, нужее къан букӀана гьаб ислам, гьанже гьабе, цо нужер хӀал бихьилилан абун, доб къан букӀаразулги хӀал бихьанин, доз кин какаралел, рахчунищ балеб, бихьинчилъи, бахӀарчилъиялда ГӀумар асхӀабас гӀадин загьир гьабунищ балеб, бихьизабуна, щивасул хӀал бихьана. Гьанже Аллагьас хӀал бихьулеб буго загьир гьабун. Нилъехъе загьирлъи кьун, бигьалъи кьун, гьанже кин нужеца ислам гьабизе бугеб? ХӀакъикъаталда бащадаб гьабун, нилъеда берцин бихьараб гьабун, цо нилъее данде кколарада данде дагӀбадун, гьеб гӀадат батана, гьаб гьадинаб умумузул бугеб гӀадат хвезе тезе бегьуларина батаниги, ялъуни нилъер гӀадат билълъараб Дагъистаналъулго байрам бугина абун, цо-цо чагӀаца абулелла релълъун батани, къахӀан кколеб бу нилъеца цо-цо пиша. Валлагь, диналъул вацал, Аллагьасе рецц гьабизе ккеларищха тӀоцебесеб иргаялда нилъ бусурбаби рати? Нилъее Аллагьас кӀиго гӀид кьун буго. Гьеб кӀиябго гӀид буго жинда жаниб нилъее кваназе, Аллагьас хӀалалги гьабураб, кӀал ккун вукӀине хӀарамги гьабураб. КӀалбиччаялъулги къурбаналъулги гӀид. Гьелдаго цадахъ нилъ рохизе, Аллагьасе шукру гьабизе нилъее гӀемерал жеги ресалги ру. Гьелда тӀадеги нилъеца гьабула Аллагьасул нигӀматалъе шукру. Кин? ХӀарамаб пишаялда. Исраф гӀемер гьабун. Гьединго аскӀов вугев мадугьалзабазе зарал гьабун, сас гьабун. Гьеб нилъеца бицун жоялъул магӀна буго, хӀакъикъаталдаги жиб гьаб исламияб диналъул чагӀаз гуребги, насраниял динацаги, цогидал динацагицин гьеб жо буго ганчӀил лагълъи гьабулел, цӀадул лагълъи гьабулел чагӀазул пиша. Гьезгицин гьеб нахъ чӀвалеб пишаха, диналъул вацал. Гьезгицин гӀайиб чӀвалеб пиша гьабулел нилъ, чанги чи ратулел нилъеда гьоркьор, бусурбабазда гьоркьор, гьеб кӀодо гьабулеб. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, гьаб жаниб бичӀчӀизе кколеб бакӀ буго, хӀинкъизе кколеб бакӀ буго нилъ, бусурбаби ругелъул, дозда релълъенлъи гьабунани, дозда релълъаралдаса рахъиналев Аллагьас нилъ. من كثر سواد قوم فهو حشر معهم. Цо къавмалъул бочӀегӀер гьабунани, долгун цадахъ вахъинавулила. Доб бочӀегӀер гьабизе ккани, диналъул вацал, нилъер чӀегӀерал ракӀаца цӀакъ ракӀ-ракӀалъ гьабизе лъугьун буго гьеб. Кутакалда ракӀ цӀалеб буго гьелде. Бегьилищилахъали лъимал къварид гьаризейин абулеб батулеб нилъеца. Цо лъимал роханищила цо къоялъ батӀаго гьезда щибила бичӀчӀилеб. Диналъул вацал, нилъеца къасд гьабун гьабуниги гьезда релълъин гьеб. Къасд гьабичӀого гьабулеб бугониги гьеб, гьезда релълъине къасдал гурина абунаниги, кинисахъги нилъ руго кӀиго хӀинкъиялда жанир. Ялъуни нилъ руго лъай гьечӀел чагӀи, нилъер дин бичӀчӀуларел чагӀи. Ялъуни нилъ руго доз гьабулеб пишаялда пуланаб къадаралъ разиял чагӀи. Амма хӀакъикъаталда нилъеда цо жо бичӀчӀизе ккола мунагьалда разилъи. Гьеб буго бищун кӀудияб, бищун кӀудияб тӀаде балагь цӀай. Гьеб буго бищун кӀудияб мунагьазул цо мунагь. Щибаб мунагь хал гьабунха. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеде, нилъер церехун арал ГӀумар асхӀаб гӀадинал гьединал имамзабаз абулеб буго: «Ворейилаха нуж, цӀунейила Аллагьасул тушбабазул, гьезул ягьудазул байрамазда гьоркьор гӀахьаллъиялдасан, Аллагьасул рахъалдаса ццин бахъин гьечӀунила гьелде». Гьелъила цинги нужеца, нужеда лъаларила гьел ратӀа рахъизеги, нужеца гьезул тӀабигӀатги кквезе бугила. Нужеда лъачӀого. Гьелъ, диналъул вацал, нилъер тӀабигӀат гьелде бессулеб буго. Нилъеца гьезул бочӀегӀер гьабулеб буго. Нилъеца, нилъее бокьани бокьичӀониги, гьезул гьелда разилъараб гӀадин, лъаларехъулалги гьарун, гьезда релълъарал жал гӀемер гьарулел. Аллагьас нилъ цӀунаги, диналъул вацал, гьединаб агьлуялда релълъараб гьабулелъун. Балагье, цо нилъеда цо жо бичӀчӀизе, диналъул вацал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъ ругьун гьаруна шайтӀаналда релълъараллъун рукӀинчӀо рукӀине. Гьеб щиб? КвегӀаб квералъ кваналила шайтӀан. Чияс квараналъ, бусурман чи кваранаб квералъ кваназе кколила. Гьединго пишаби руго шайтӀаналъ квегӀаб квералъ гьарулел гӀемерал. Гьединго буго, аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, нужецайила дов жиндихъе вазир вачӀиндал, мажусиязул рахъалъан вачӀиндал, михъалги кьурав чи вукӀуна дов. Гьаб щибила дур куц-магӀина гьикъидал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосде, куц-магӀина абураб магӀналда магӀарул мацӀалъ гьикъичӀониги, гъос абула, жодода тӀадуги, жодое гьадина амру гьабун бугила михъал чӀахӀиял тезе. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хитӀаб гьабулев асхӀабзабадехун, нужецайила мегежги биччайила, михъалги гӀисин гьарейила. Гьал мажусияздехун гӀаксалдаги гьабейила. Гьединго аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, нужецайила къасд гьабун, бецӀулеб как бугониги, нилъеда лъала шаргӀалъул хӀукму батула, нилъеда тӀахьада хъван, бакъ баккулеб заманаялъ как бай. Гьединго бакъ щинкӀулеб заманаялъ как бай. Нилъеца как бачӀев, бакъани как кватӀулев чиясул гуро хӀукму бицунеб бугеб. Щибниги гӀилла гьечӀого жинца какал гъоб заманалъ рецӀулев чиясул. Гъоб заманалде данде ккезабун бакъани как ратаниги, къаде рогьотӀи как ратани рецӀулев чи. Гьадаб бакъ щинкӀулеб, баккулеб заманалдайила шайтӀаналъул лъарада гьоркьосан букӀунила долъул бакки. Дов заман бугила, дов лагълъи гьабулел чагӀаца сужда гьабулеб заман, доздехун хилифлъи гьабейила, гӀаксалда гьабейила нужецаги. Ай, доз гьабулеб гӀибадаталъул гьадаб заманалде данде ккечӀо букӀина нужеца гьабалеб как, гьеб заманалъ нужеца как багейила. Гьелде къасд гьабун гьедин как багейин абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ гьесизарулел руго шайтӀаналъул нухдасан, гьелъул лъалкӀда нахъа унгутӀизе. Гьединго нилъер бусурманаб бищун тӀокӀ гьабураб диналъул лъалкӀдасан гуреб, тушманасул ватананиги, цойгидал жалазе лагълъи гьабулел чагӀазулалда релълъарал, гьезулалде данде кколел цо-цо бакӀазда нилъеца релълъенлъи гьабичӀо букӀине. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, нилъеда хӀакъикъаталда дин бичӀчӀизе. ХӀакъикъат къагӀида дин бичӀчӀанани, нилъее гӀемераб бицине цого жо кколаро. Гьеб бицун гӀемераб заман унги буго гьелъул. ЦохӀо ахир гьабун бицина, дов ДихӀятул Калби абулев чи, гьев вукӀана жинди кутакалда гьайбатал гьумералъул чи. Гьайбатал гьумералъул вугонаниги, жиндир агьлуялъул, нилъеда лъала, Маккаялъул агьлу авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вачӀинегӀан цере кинаб жодор къосараб хьвада-чӀвадиялъул, жодоцаго гьарун, хӀащул хӀатӀул ганчӀазул гьарун, ясикӀабигун лагълъи гьабулел, жодор ясал чӀагого рукъулеб гьедина вахӀшияб жаниб къванкӀарал ракӀазул чагӀи рукӀана гьел. Гьал чагӀаз, гьав чияс 70-гӀанасеб лъимер ракьулъ букъун яс. ХӀисабе, диналъул вацал, гьеле гьединаб цо гӀадатха жодорго. Ясал ракьулъ рукъулел. Жодохъе яс абизе чи вачӀичӀо вукӀин ватаниги, бокьараб гӀилла букӀун батаниги гьезул мурад. Гьагъадинаб гӀадат билълъун букӀана гьезул. Гьас бицунеб аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндие бакӀ бугищила исламалда жаниб, жинца жиндир гьедигӀан къадар, 70-гӀанасеб къадар ясазул ракьулъ чӀагого рукъана. ЦохӀо яс, ахирисеб ясалъ дун жиндирго яс юкъизе гъой чӀвазе унеб мехалалъ, гьас абулеб буго, хъизамалдеха, дой имгӀаласул балдӀи айна аби, ай абейин амуха. Дой ячунигин абин гъолда. Гъолъул магӀнаха дой азда бичӀчӀулеб, дой чӀвазе йикӀин. Гъойги ячун дов гӀалахалдехун индал доба цо гванги бухъун, цо дой тухлъизегӀанги чӀун, тункун жани ккезавула гъос гъой. Гъодин тункулаго аста хӀур хъвараб къайдаха гъосул хӀуралда гъо бихьарай ясалъ абула, дадайила, дур тӀаждадаха дур тӀад бугеб ратӀлида хӀур хъван бугила. Гьагъадин абулаго гъояскун гьагъадин гъос гъой ракьулъ гьагъадин чӀаго гъанкъизавуна, тӀубана. Гьагъаб жо бицунебха авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам кутакалда пашманлъун къварилъанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хадув асхӀабзабаз гӀайиб чӀван абулев, васале, дуцайила авараг къварид гьавугела. Гурила, жеги цо жойнуха бицин абулев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хадув кӀиябизе бицуна гъос такрар гьабун. Гьанже бала, диналъул вацал, хӀакъикъаталдаги гьагъал чагӀи, гьагъадинаб ишалде, гьагъадинаб вахӀшилъиялде сунца рачарал? Гьагъал рачана, диналъул вацал, гӀадат кквеялъ. Яги дин букӀине ккола, яги гӀадат букӀине ккола. Диналда жанибги лъугьине рес бугона, диналъул вацал, нилъеца гьабулеб динал жанибги цо жо гӀадатлъун. Эб лъугьине рес буго кӀиго батӀаяб къагӀида, динияб жибго нухлъун лъураб, шаригӀалда жиб берцинаб цо гӀадат бугонани, гьеб жиб исламалъ беццараб кири жиндихъ бугеб букӀуна. Цо жеги бу шаргӀалда жаниб жиб нух, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьеб кӀиябго гьаниб бицун цебе ана, жиб лъунани, гьеб шаргӀалда жибги рекъараб. Гьелъухъ кири букӀунеги, гьединго гӀаксалда жиндихъ мунагь букӀунебги. Гьелъ исламалда жаниб: «Ман санна фил ислами суннатан хӀасанатан фалагьу ажругьа ва ажру ман гӀамила бигьа ила явмил къиямати». Исламалда жаниб цо лъикӀаб нух лъунани, яги исламалда жаниб букӀараб нух чӀаго гьабун, гъоб нухда билълъин гьабунани, гьагъав чиясе кири бугила. Гьагъаб гьабунщинав чиясулги кири букӀине бугила гъосде бачӀунеб. Гъосулги, жиндиеги мукъсанлъичӀо, дозиеги мукъсанлъичӀого. Гьединго гӀаксалда, диналъул вацал, квешлъиялъул нух, квешаб нух цо чияс лъунани. ХӀисаб гьабе, цо чӀвай-хъвей къотӀун, цо жо къотӀараб заман бугонани, цӀидасан чӀвай-хъвей цо чияс нух лъун бахъанани, дов къабилица чӀвачӀищха? Доб кинани мунагьалъул бутӀа, жакъа чи чӀванщинав чиясул бутӀа досде уна. Гъодин, квешлъиялъул нух лъураб гӀадин, гьав чиясеги квешлъи гьабунщиназул, гьагъаб квешаб нухдасан унищинав чиясул мунагьги хӀакъги гъосие бачӀунила, ахир къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьагъав квешаб нух лъурав, бидгӀияб нухинеги абула гъолде. Жиб исламалда жаниб мугъ чӀвазе бакӀ гьечӀеб нухха. Исламалдехун жиндир хурхен гьечӀеб, исламалсине жиб абураб нух лъурав чиясулла я сунната, я фаризаяб гӀамал къабул гьабула, диналъул вацал. ГӀумруялъ гьабулев вугониги. Гъосул иманги тавбу гьабиялда гьадин бараб букӀунила. Тавбу гьабунин Аллагьас къабул гьабунин вочӀулев, гьабичӀунани мунафикъзабазда цадахъ вукӀунев. АгӀазаналлагь. Гьелъ, диналъул вацал, кутакалда хӀинкъизе ккола нилъеца гьабулеб гӀамал, нилъеца гьаб жо хӀакъикъаталда исламалде гӀунтӀизабизе бегьулищ, бегьуларищ? Аллагьас нилъее кьеги, диналъул вацал, дин бичӀчӀи. Гьеб диналъ бичӀчӀи нилъее кьураб мех буго Аллагьасе нилъее лъикӀлъи бокьараб мех. Аллагьас нилъее кьеги нахърилълъин аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги гьесул берцинал тӀабигӀатазулъ, гьес гьабулеб анщинаб пишаялъулъ. Аллагьас нилъер гьаб Къелдерил гьаб сверухълъи Аллагьас баракат бугевлъун, баракатал чвахулевлъун, цогидазе Аллагьас сверухъ ругезе жодасан лъикӀлъи бахунелъунги гьареги, гьезул бугеб лъикӀаб тӀабигӀаталда гьел даимги гьареги Аллагьас, гьезда жаниб баккулеб батани квешаб тӀабигӀат Аллагьас гьеб тӀаса инеги гьабеги, я Аллагь. Киналго диналъул вацазе дугӀа-дугӀа аманатги буго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Мун къватӀив шагьаралда гӀумру гьабун вугев чи вуго. Дур гьаб лъималазул, нилъер гӀун бачӀунел наслабазул ва цӀалулел лъималазул, цинги эхир рачӀарал гӀолохъабазул тадбиралда гьадинан бетӀерлъиялъ тун вуго ха мун нухмалъиялъе гьезиеха, кӀварасе кумек гьабун, кӀварасе цинги хӀалай вахъун, кӀвараб цинги мажлисал, мавлидал данде гьарун шагьаралда, гьадинаб жоялъе гортулев, кумек гьабулев чи вуго мун. Жакъа нилъер гьаб данделъиялда, къватӀир ругезул рахъалдасаги, гьезиеги, гьаб жамагӀаталъеги, гьезда тӀасанги дал пикрабиги загьир гьарун, гьезие гьари-рахьиги гьабе, дурго бугеб мурадги рекӀел гьаб бакӀалда абизе бокьилан, МухӀаммад. ТӀоцебесеб иргаялда, ассаламу гӀалайкум киназего. Киназего Аллагьас къабул гьабеги гьаб мажлис. Гьаб жамагӀаталда баркула гьаб цӀияб берцинаб мажгит хӀадурун къачӀан лъугьи. Цинги гӀолохъабазул рахъалъ пикраби загьир гьабилаха цо, иншаллагь, хадур-хадурги гьадинго гьанир гӀахьаллъи гьабураб къайдаялъ гьав какдеги рачӀина, цинги цоги гьабулеб гӀибадаталъги гьабила, амма гӀолохъабаца цӀакъ квер бакъана гьаб мажгит эхетиялъул. Ахирисеб анкь лъаларо, гьеб букӀана тӀад ран, къасда мажгиталде ун, радал ункъо-щугоялда рокъор руссун гӀолохъаби. Гьездаса киналго Аллагь разилъеги. Цинги тӀаде жеги чӀахӀиязул нухмалъиялда гъоркь, гьадинал тадбирал гьаризе, цо гъозо гӀенеккизе, гьел малъизе ругел чӀахӀиязеги Аллагьас гӀумру халат гьабеги, киналго бусурбабазул иманги цӀикӀкӀаги. Ассаламу гӀалайкум. عنها, абулеб буго жинда авараг вихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо разираккигоха, нилъер мацӀалда абуна настроениялда вихьанила жинда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ жинца абунила аварагасда: «Я Бичасул Расул, дуца цо Аллагьасда гьарун дие дугӀа щайин гьабулареб», – абун. Гьебмехалъ аварагас гьабулеб буго дугӀа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Дуца мунагь чуре, БетӀергьан, ГӀаишатие, цере аралги мунагьал, хадур рачӀине ругелги мунагьал, وما أسرت وما أعلنت, элъ балъго гьаруралги мунагьал, тӀатун гьаруралги мунагьал». Гьебмехалъ ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, кутакалда йохулей йиго, йохиялъ цинги аварагасда хурхун хавалъул, гъосул кванчӀине бетӀерлъун лъолеб буго гӀодор чӀун вугев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, разилъиялъул кутакалъ. Гъолъул разилъи бихьараб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Мун разийигищила, ГӀаишат, дир дугӀаялда?» Разийигилан гъолъ абидал, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я ГӀаишатила, гьеб бугелаха дир дугӀа, дица дир умматалъе гьабулеб щинаб какилъ». Дие гьалдалъун абизе бокьараб щиб, диналъул вацал, гъодин нилъеда хадур ракӀ унтарав, нилъ рокьарав, цинги жиндир вацал рихьизе рокьилаан жиндие абун, жинца асхӀабзабазда УхӀудалда зияраталъ араб мехалъ жинца ишара гьабураб. Гьев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ос хӀадисалда абулеб буго: «إني فرطكم على الحوض يوم القيامة». Къиямасеб къоялъ дун нужехъ балагьун вукӀине вугила хӀавзалда. ХӀавз ккола аварагасе кьураб тӀокӀлъи, жиндасан чияс гьекъараб мехалъ тӀокӀалъ къечолареб бакӀ ккола гьеб хӀавз, гьелъул лъим. Гьенив вукӀине вугила жин нужехъ балагьун, абулеб ос аварагас. Хадур рачӀине руго жиндихъе гӀадамал, жинда жудуда дунги лъай, дида жалги лъалел. Цинги жиндаги эздаги гьоркьоб пардав гьабизе бугила, тӀаде риччазе гьечӀила жиндихъе. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца абизе бугила гьеб мехалъ: «Я БетӀергьан Аллагь, гьел дир умматалъул гӀадамал ккола гьел, щай дихъе риччаларел?» – абун. Гьеб мехалъ жинда абизе бугила: «Дуда лъаларин, МухӀаммад, мун цевеса ун хадусала гьес дур диналъе гьабураб жо». Гьеб мехалъ жинцаги абизе бугила, абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «سحقا سحقا لمن غير بعدي», рикӀкӀад гьаре, дорегӀан гьаре, дидаса хадуб дир дин хисизабурал чагӀи. Гьалъул магӀна щиб, диналъул вацал? Нилъер щинаб гьабулеб бокьараб жоялъулъ кӀиго рахъ буго. Цо нилъер диналъул рахъги буго, цоги жиб-жиб росулъ, жиб-жиб бакӀалда, цинги жида-жидеда ракъарал гӀадаталги руго. Бокьараб масъала босанани, масъала цере рукӀарал жал рукӀа, гьанже тӀаде раккарал цӀиял жал рукӀа, доб мехалъ рукӀинчӀел, гьелъулъ бокьараб цӀияб жоялъеги суалалъе жаваб буго шаригӀалда жаниб. Гьеб буго диналъул нух. Гьеб диналъул нухги тун, цинги гъозда гъолъ гӀадатал журазарулел чагӀи, гьезул хӀакъалъулъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дорегӀан гьаре, рикӀкӀад гьаре абун. ГьагъадигӀан нилъ жиндие рокьулев аварагас гьел рагӀаби абизе кканани, гьеб абизегӀанасеб хӀал щун букӀине ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ, диналъул вацал, рачӀа нилъ нахъеги цоги нухалъ такрарлъананиги, гьел гӀадатаздаса рикӀкӀалъизе. Ригьин гьабизе ракӀалде кканищ, вачӀа имамасда аскӀове, дие баракат букӀунеб, цинги дир ригьнада баракат лъолеб къагӀида кинаб бугеб, беццараб кинаб бугеб, суннат аварагасул кинаб бугеб дида малъе. Хвараб мехалъги вачӀа, дир пуланав хун вуго. Цинги гьав имамас МухӀаммадица абухъе кинабго жо гьабун тун хадуб гуроха. Гьабилалде рачӀа имамасухъе дандбазе, кин гьабилеб? Кин дие лъикӀаб бугеб диеги хварасеги? Гьелъ цинги нух лъе, нужер гӀагарлъиялъул чагӀазе нужеца лъе нух, цо дагьаб кьварунги чӀун, гьез нужеца гьабуразда гьеб, гьез, гьебмехалъ гьезги гьедин гьабула. Дие цинги гьаниб цоги нухалъги рохел загьир гьабизе, разилъи загьир гьабизе бокьун буго, гьаб ахиралда гӀурччухъ ккараб хвел дица гьаб щай бицунеб? Гъол чагӀаз гъоба хабада бикьизе кинабго хӀадурун босун букӀана. Къаси мехалъ нижги тохлъун руго гъозда гъожо дандбазе. Цинги гъолдеги регӀунги рукӀинчӀелъул тӀаде рачӀунел чагӀиги, цинги гӀодулел ва зигари балелги, гъоз къасиго цинги ахӀебдаби ахӀун, кинабго хабада бикьулебщин жо босун буго хабада бикьизеха. Нахъе къо радал хехго дун гъоба ан, гъоба ккана хабар. Гьанже гьел чагӀаз гьаб босараб жо кинабго буголъиги тун, гъоз нижеда абуна, нужеца абухъе гьабила, цо жо гьабиларо, рагӀиялъ хӀарпалъ дорегӀан къаларо, кьуриларо абун. гьел чагӀаз гьеб босараб садакъа кьечӀого тана. Гьале, диналъул вацал, гьале гьаб бакӀалда лъалеб буго чиясул иман. Диниялъун хӀазе кколаро. Диниялъун вукӀуна дур гӀамалалъухъ балагьун. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Аллагь, хира МухӀаммад, дунги цӀакъ вохарав вуха. Дида бихьараб бугелъул цебе букӀараб заманги. Гьанже, алхӀамдулиллагь, лъикӀ-лъикӀ гьаб гуреги, гъоркьисал гъоле рогъелда мажгит къачӀана лъикӀаб хӀалалъ. Гьанже исана гьаниб къачӀана. Аллагьас цинги гьадинаб азе кверги бакъаги, Аллагьас азул цинги лъикӀащинаб гӀамалги азарде бахинабиги, ккарал цере мунагьги чураги азул, хадубккунги алдасаги лъикӀ ругин азе тавфикъ кьеги, гьеб гьарулха гьесазе. ТӀоцебесеб суал буго, гьаниб жамагӀат гьабун как базе цеве имамлъи гьабизе ккани щиб ният гьабулеб? Мисалалъе, рокъобила. Рокъобги къватӀиги батӀалъи букӀунаро. Имамлъунин абун, дица ният гьабуна, пуланав как базе имамлъунин абуни гӀола. Цинги имамлъи гьабун, цинги жамагӀат гьабунин абун дицин гӀола. Гьеб батӀалъи букӀунаро батӀаго. ЖамагӀат дица ният, жамагӀат гьабун дицин гӀола, ну имамлъунин абун даги мухӀканаб букӀуна. КӀиабилеб суал: рогьалил как бецӀун балеб мехалъ магьдина цӀализе кколищ? Магьдина цӀализе париза гуро бугеб, магьдина цӀали суннат буго. Цинги бецӀун балелъул батӀа гьечӀо, цинги гьадин балелъул батӀа гьечӀо, рес бугони цӀалиха, гьечӀони цӀаличӀо тезе бегьила. ЦӀализе кколеб жо гуро магьдина, суннат жо буго. МасхӀабазул эгъел кигӀан гъоркьигӀан хущтӀизе бегьулеб? Рахъун унеб хӀал лъугьуна калошал рахъулаго, масхӀаби рекӀун хасго угъдузда рукӀине шартӀ бугищ? МасхӀаби угъдудасан доб нилъер хӀатӀи хинкӀин абулеб бакӀалдасан тӀадехун эгъел борчӀанани, гъоб бахъаралъун ккола, гьеб мехалъ хола масхӀу. Гъоб эгъе, хӀатӀил эгъе, гьале нилъер гьаб хӀатӀи хинкӀ абулеб жоялдасан эгъе тӀадехун борчӀанани, гьеб мехалъ хола. Тагьажуд какил гӀуж ва хиралъи баян гьабе, Аллагь разилъаги. Тагьажуд абулаха къаси вахъун балеб какалда. Гьелъул хиралъи гӀемераб бицун буго, гьадин аб сагӀат абизе кинаб цебе гьечӀо дида аб сагӀат, гӀемер хиралъи буго гьелъул. Хадусеб суал буго, бокьилаан хъалияналъул бусурбанчиясе бугеб заралалъул бицине. БитӀараб бицани аб сагӀат, хъалиян цӀалев чи вихьараб мехалъ дун гурхӀула гьав чиясда. Цинги гьеб хъалиян хӀарам букӀин вагьабиясдасан чӀезабун буго гьеб. Гьелъул хӀарамлъиялъе гӀемерал гӀиллаби руго. Цо гӀадада боцӀи хвезаби, кӀиабизе чорокаб жо, цинги Аллагьасдасан ракӀ гъапул гьабулеб жо. Цинги гьелъе гӀемерал гӀиллаби руго. Цинги цо гьанже гьелъул дица гьабин абун авараг заманда букӀинчӀеб нахъа бахъараб бидгӀаги буго, домаха букӀинчӀеб жо буго гьеб. Цинги гьелъул гъо чиясул гьагъаб жо гьабулеб заман гӀада хвейги гъосул, гъор ракӀалда тӀад гъолъ лъугьинабулеб къасаватги, гъолъ цинги гьабулебщинаб зарал гьанже гьелъул щибха бицунеб тӀокӀаб. Гъов чи вихьараб мехалъ дов гурхӀизе бачӀана гъосда. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Аллагьасе рецц бугоха. Аллагьас нилъее кьунщинал нигӀматазеха. Жакъа дун гьаб вачӀунев дун балагьана, гъос тӀаде вачӀунев мижиталъухъ, бинараялъухъ сверухъ балагьана, жанив щвана. Дун цӀакъ воханаха. Дир вохи буха, гьадинго гьеб жоха, дир вохи. КигӀанде вохана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кигӀанде вохулев БетӀергьан. Цинги гьеб жо буха, диналъул вацал, цинги лъикӀаб гӀамалалъул хӀасил. Гьанже гьадинаб суал буго гьанже тӀаде бачӀунеб. Мажгиталги лъикӀ къачӀалел руго, жаниб хинлъиги чӀезабун буго, каки щвезе бакӀалги чӀезабун руго, туалетал чӀезабун руго. Гьаб кинабго жо, жакъа гьаниб данделъун гьал гӀалимзаби руго, гьаб мажлис гьабулеб буго. Гьаб кинабго жоялъ, гьаб сунде гӀоло гьабулеб буго гьаб? Гьаб буго диналде гӀадамал ахӀизе. Динал гӀадамал гьал нилъер диналъул вацал талихӀалъун ратизе. Дура хун хадуса нилъ кинабго хвезе рукӀел нилъеда лъалаха ракӀчӀун, шаклъи гьечӀоха. Гьединго бусурманчиязда лъазе кколаха нилъ хун тӀаде рахъине рукӀинги, дуба нилъее хӀисаб-суал букӀинги, гьеб бакӀалдасанги кӀиябго рукъалъул цоялде ккезе рукӀинги, гьеб жоги бусурманчиязда лъазе кколеб жо буго, ракӀчӀун букӀине кколеб жо буго хайир. Гьанже гьадаб гьеб бакӀалда гьав аварагги, гӀалайгьиссалату, нилъ данделъизе сабаб ккарав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьевги витӀун вуха, гьел нилъ гьеб лъикӀаб рукъалде талихӀалде ахӀизе, гьадаб жужахӀалъул цӀаласан нилъ цӀунизе. Гьелъие гӀоло витӀарав аварагги вуго, гьелъие гӀоло гьабулеб цинги гьал гӀалимзабазул, гьал имамзабазул кинабниги хӀалтӀиги гьеб буго. Нилъеда гьес щвезегӀан церехун рукӀасаги гьабураб. Гьанже щиб Къуръан руго нилъ хӀадуризе, гьадаб талихӀаб, хун хадуса талихӀаб гӀумруялъе хӀадуризе. Гьанже къиямасеб къоялъ дора цере рачӀун нилъеда гьикъизе буха Аллагьас, щивас гьикъизе буго, жинди-жиндир гьаниб мискъала заррагӀанасеб жоги гьоркьо ине гьечӀо нилъеда гьикъичӀеб. ЛъикӀабги квешабги. Гьанже гьикъанани, дуе росулъ хена мажгитги букӀана, какичури бакӀай рукӀана, ресги букӀана, дуе регӀелги букӀана, мун мажгиталде как базе инчӀого щай чӀаравин гьикъани, жаваб хӀадуризе ккелаха нилъеца. Гьеб буго гьанже суал. Заман букӀана дидаги лъалеб заманалъ, как базе гьаниса сапаралъ унеб махалъ нухда ургъел букӀунан, гьав шоферас как базе машина чӀезе гьабиладайин абун. Базе бакӀни киб букӀунеб, гьадинаб цӀорораб хасалилъ гьадинаб кисаниги какичури ругони, ван лъим бугеб бакӀги балагьун, гьабал машин чӀезабин абун, шоферасда гьаризе кколан, чанги вукӀунан чӀезе гьабуларевги. Гьадинаб махаги гьеб какги цӀунулел, гьебги тӀадчӀарал гӀадамалги рукӀана, толарел. Жакъа гьадинаб гьарзалъи Аллагьас хӀалбихьизе кьун буха нилъее гьадинанаб. Гьанже жакъа нилъедаги гьикъичӀо телищха, нужее гьабги-гьабги гьабун букӀана, нужеца щиб гьелъие жаваб гьабурин абун. Гьел, диналъул вацал, гьал гӀалимзабаз гьаниб гӀемер жо бицана гьаниб, дица гӀелмуялъул жо бицин дица хутӀичӀо гьаниб. Гьанже гъоб дун кутакалда гӀенеккана гьазухъ. ГӀезегӀан дирго щохолъ ругел гӀемерал гӀузраби дидаго рихьана. Гьанже къасд буха гъол хӀалкӀванан цинги гъоб гьабураб пикруги гьабун, хадур гъезе. Дида ракӀалде ккола нужер, нужерги къасд батилин гъодин абун. ЖамагӀат какилги, хатмуялъулги, цоги-цогидаб жоялъулги кинабниги жо, гьаб нилъеда имамзабацаги нилъеда диналъги малъухъе гьабизе, гьеб жоялде нилъ рачӀине къварагӀун, нилъе жив-живасе лъикӀалъе гурищ ахӀун ругел, гьал чагӀи дураса аншал сундуе рачӀун ругел. Нилъ талихӀалъун рукӀине гӀоло рачӀун руго гьал. Нилъ талихӀалъун рукӀине цогиязе бокьараб мехалъ, нилъего бокьун букӀин, нилъер гӀайиб гурин лъил букӀине. Дица гьарула нужеда кутакалда, нужеца гьал гӀалимзабаз абураб гӀинтӀаме, гьалъги гьабизе, хӀалкӀвараб гьабизе, какдеги гьаб росулъ гӀемер рикӀкӀада ратиларо, аскӀор рагӀан ругел, хӀалкӀванагӀан, унтун ватани батӀал гьечӀо, цинги гӀайиб гьечӀо, цинги цоги иш-миша батани, регӀун вуго чи жамагӀат какде хьваде. Гьелъулъ росдаего баракат букӀуна. Гьелъулъ цинги рокъоб баралдасан 27 нухалъ цӀикӀкӀараб буго, гьеб жи 100 нухалъ цӀикӀкӀунеб батила гъоб, нилъеца рокъоб тухго балагъоб, нилъеца как балеб мехалъ нилъеда, нилъее хъваларо гъолъул гьаниб бицине бицана гъоб, хӀузуралда рукӀараб, гӀакълуялда рукӀараб, нилъеда бичӀчӀараб гурин жо хъваларо нилъее. Рокъор ругонани, рукӀунищха гьудул гьал пикриялда рукӀунха, дирго лъал, дир гӀаги букӀинашха. Гьал жамагӀат как балеб бугонани, общий данде къан какалъул, цояс тухлъуни, цояс хӀузурав ватани, гъодин бачуни гъобги кӀудияб нигӀмат бугин нилъее. Гьебмаха 100-ялъе ун гьеб, гьебмаха хиралъи гьелъул. Гьеб гущинаб даража бугеб мехалъ, нилъеца гьеб жо босе ккела, диналъул вацал. Гьеб давла, кӀудияб давла буго, гьеб жо босе ккела нилъеца. Гьеб босе тавфикъ кье нилъее киназего. Гьанже гьаб цо гӀадатазулги гьаниб, гьаб кутакалда ургъун хӀалкӀараб, хӀалтӀи гьабулев имамзабаца, гьаб нилъер гӀадатал, нилъеца гьабураб жо, гӀадада хвечӀого лъикӀ ине. Пайдаялъе ине. Пайда цӀикӀкӀаралде ине кӀвар кьолеб буго. Гьанже нилъер, мисалалъе, нилъеца цо лъикӀлъи гьабунани, гӀадамаца гьабула гури, гъоз гӀайиб чӀвачӀо тезин абун гьабунани гъо лъикӀлъи, нилъее гъолъул щибниги кири гьечӀо. Гьеб мухӀканаб жо буго. Нилъее кири ккола Аллагьасе гӀоло гьабураб жоялъухъ. Аллагьасе гӀоло гьабураб жоялъухъ гурони, нилъее кири кколаро. Гьеб жо мухӀканаб жо буго гьеб. Гьанже чанго дида лъала, история хӀалбихьараб цо Цо гӀадат Аллагьас гьаб лъикӀаб букӀин абун гӀадамаз цо тана маха, цохӀониги гьабичӀо тана гъо, гъолъ тана гъо, чо гӀадаталъе гьаб букӀин гъослъ, Аллагьас букӀинчӀеблъи лъана чанго. Гьебги гъолъо цинги нилъерго жо гӀадат хвечӀого лъикӀаб гъалде иналъул хӀатӀад хӀалтӀараб махалъ, гъо жо малъара гьабунани, гъоб пайдаялде инги буго цо пайда. КӀиабизе тӀадве имамас малъара гьабиялъул цоги буго хайир гъоси кири. Гьанже гьаб хварав чиясда гьабулеб жоялъул пайдаялъул бицине хъумица гьаниб бицана гъоб. Дагьаб рагӀаракьун чи бицина. Нилъеца щиб балеб букӀараб, чи хвараб махалъ, гъо чи хасго бухӀараб хвел ккараб бакӀалда, хасатан гъо тӀоцеве гъо хабатӀа бикьизе жо босе рекеризе кколан гъо чагӀи. Гьеб жо, гъолдищха регӀулел, цо бухӀараб хвел ккараб махалъ, нос хӀисабе гъо чияс щиб къо букӀун тӀад. Гьеб хабада бикьизе жо босе рекеризе кколаан, гьеб батичӀони район бакӀалде ахӀун бачӀинебзе кколаан, гьанже гъо хъвезе садакъаде ос балайзе кколаан, гӀака балайзе кколаан, гьанже гъоб жо хӀалтӀи гьабизе кколаан, кибе пикру бикьилеб? Гьанже гъолги ракӀаруланха, гьанже дица гьаб сагӀатани мадарха, доб союзал заманаялъ ракӀарулан гӀадамал, бащадалъ цӀикӀкӀараб уна каку баларал чагӀи. Гьел чагӀаца бачунан зикру. Как баларав чияс бачараб зикру гъосул къабуллъуларо, гъосие щвечӀеб жо гъов хварасе щиб щвелеб? Гьагъадинаб гӀадада унеб букӀана гъоб махалъ гъосиегоха. Гъоб гӀадат гьабулеб букӀана нилъеца доб махалъ. Гьанже ракӀаризе кколеб букӀана гъоб сордоялъе росабалъа гӀадамал. Гьанже гьаб квачараб заманалъ ахӀараб маха инчӀо гӀеларилан ине кколан гӀадамал. Гьагъаб гӀакъуба гӀадамазе букӀана. Гьанже гъобгощинаб гӀакъубаги гъоб рукъалъул агьлуялъе тӀаса ана, гъоб гӀадамазе тӀаса ана, ва бачунеб зикруги цӀикӀкӀана, хварав чиясе пайда цӀикӀкӀана. Щай? Гъол чагӀаца зикру бачун гьечӀо кванихъги, гъоз бачун гьечӀо сунухъги, гъоз бачун гӀицӀ Аллагьасе гӀоло. Аллагьасе гӀоло бачараб зикру бацӀцӀадго щола гъо чиясе. Ва кваналеб бакӀалда чанги чи вачӀунан, кваназе гӀололъун вачӀунан, цебени цӀакъ-цӀакъ буго гьеб. Гьанже гъоба гъолъе гӀоло вачӀарав чиясе гъолда рекъарабгони кири щоларелъул. Гьебгощинаб пайдабиги кьочӀе росун, цинги гъо хварав чиясе пайдаяб, нилъерго боцӀи гӀада холареб жолъи ургъанаха гӀалимзаби. Диналъул вацал, гьедин бичӀчӀа хали гьеб, гьедин бичӀчӀа. Гьанже хӀинкъараб жо букӀана гъоб, гьадин гьаб гӀадат хвезабураб маха, тӀубанго садакъа кьечӀо телдеги ккезехъин босо чагӀи. Гъодин гъоб садакъа кьоген гураб, садакъа мукъсан гьабуги, дагьабги цӀикӀкӀун гьабе батӀаго. Гъоб гъосе хайир букӀине бакӀалде гьабе. Гьанже гьале бицана гьас, 700 000 гӀанасеб гъурущ щванила, сундуе? Гъоб кванан гьадин унеб букӀараб, цохӀо нуха щвараб букӀараб пайдаялъул бакӀалда, гьанже гьагъаб мажгиталъул бакӀалде хӀалтӀи гьабун, гьагъаб мажгиталда гӀадамаса как бан щинахъе, гьагъаб мажгит чӀаго бугогӀан щинахъе, гьадаб садакъа кьурав чиясе гьагъалда рекъараб жаза бачӀунеб, бачӀунеб, бачӀунеб букӀуна. Садакъатун жария абула гьагъалда. Гьагъадинаб пайда бакӀалде ана гьаб жо, кигӀанги, цинги хӀажатаб бакӀалде ана гъоб. Нужеца садакъа кьенаро гьаб хӀажатаб бакӀ гурони цониги садакъа кьезе бихьизабур гьечӀо. Гъоб нилъеца кьолеб жо хӀажатаб бакӀ букӀун махалъ. Гьебгощинаб пайда буго, диналъул вацал, бищун лъикӀаб жо буго гьанжер, нужеда лъалчаз гьикъун гьабе кинабго жо. Лъе тавфикъ кье нилъ киназда. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьаниб гьабураб аслияб хӀалтӀабазул буго гьанже, тӀасан байбихьун чердак цӀидасан хисана, купол цӀияб лъуна, хадуб гъоркье къедал обновить гьаруна, жуда рихьанаха. Гьанже жанисан цебецӀан гьаб берцинлъи гьабунаха, второй этажалъул гъоркь бажарарабщинаб обновить гьабун, берцин къачӀан хӀалтӀаби гьаруна, тёплый пол лъуна, коридорал, туалетал къачӀана. ТӀаде гьабизе буго жо, аслияб гӀемерщинаб жо лъугӀун буго. Гьанже гьабизе хутӀараб жо буго, дагьа-макъаб гӀиси-бикъинал жал подводить гьаризеха. Цо тёплый пол биччазе батаниги, цинги гӀиси-бикъинаб цо макӀатӀизе батараб батаниги, цо вешалка лъезе батараб батаниги, гьединаб цо гӀиси-бикъинал жал хутӀун руго, ну, гьелги, иншаллагь, гьарила. Цо дунял хинлъараб мехалъ гьелъул элда рекъараб берцинаб мавлидги гьабун, эбги кӀодо гьабила жеги. МухӀаммад, нилъерго жамагӀаталъе щиб гьабизе бокьилеб гьандуе? Хириял диналъул вацал, нахъеги абила, гьаб мажлис гьабулаго дида гӀемер ракӀалде кколев вукӀана, цо-цо чиясе хӀал кколев вукӀана гьаб гьабулагоха. Цо-цо чи жибаб къоялъ дида аскӀов щиб къваригӀараб, щиб хӀажат гьабинавун гьагъадин эхетарал чагӀи руго гьаниб гьоркьорха, гьоркьор рахъун. Цинги ахӀичӀого жалго рачӀун чӀарал чагӀиха, хӀубал гӀадин аскӀорда ратарал чагӀи. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ дие абизе бокьараб жо буго, цойги цо гьитӀинабго их бачӀиндал цо Гъоркьисеб букӀана нилъер доба берцинабго данделъи букӀана 1 маялъ гьабун. Гьададинабго мажлис гьабунги, яги гьанибго цо завершающий открытие гьабунги, цо гьагъал чагӀи кӀочинчӀого гъозие цо нижергоги разилъи, жамагӀаталъулги разилъи, цо гъобги бокьун буго нижее гьабизеха, цо гъозие симикъинаб сайгъаталги гьарун, цинги нижер рахъалъ, цинги цо гьитӀинаб бугониги гъозие къабулаб сайгъат цебе лъун букӀинеха гьаб жо, нижер разилъи загьир гьабизе бокьун буго нижее гъоздаха. Цинги гьеб жо кӀочинчӀого гьабизе кколалда буго, Аллагьас нухде баханани. Гьанже тӀоцесеб иргаялда щибха дица жамагӀаталъе гьари, жамагӀаталъе гьарила ирга гъунки, жамагӀаталъе гьарила цолъи, жамагӀаталъе гьарила вацлъи. Бищун кӀудияб имамлъун дун вугеб мехалъ, имамасе бокьулеб жо букӀунаха, имамасда нахъги вилълъун, имамас абурабги гьабун, имамас цинги цадахъ лъугьин, гьеб жо буго имамасе бокьулеб жо. Цинги жакъа дица абила, жакъа гьаб уже къватӀисеб мажгит бай Халиловаца абухъего почти на завершении стадии гьадин лъугӀизехъин буго, цо гьесимикъина къватӀисеб дие хутӀун. Гьанже жаниса гӀуцӀи букӀинеха имамасеги, имамасда нахъ рилълъинеги бокьила гьелда хурхун. Иншааллагь. Аллагьас къуват кьеги. Гьанже ахир гьабун, хӀасил гьабун, диналъул вацал, рачӀа нилъеца цо-цониги гьаб гьанир рехсараб масъалалъул цо-цо гӀаги жо кквезеха. Цо мажлисги гьанир рачӀинги гӀадада ккечӀого букӀине. ГӀадатазулги ккве. Гьанив гьав имам МухӀарасулица бицунеб букӀараб. Цинги гьас прямой къайилъ абичӀого, сунде бицунеб бугони, гъос бицунеб букӀараб Новый годалъул. Цинги гьебги нилъер праздник гурелъул нилъеца гӀемер бицунеб жо буго. Цинги гьеб бакӀалда, цинги хъващтӀан бахулеб суал буго, хӀукумат светский бугила. Светский хӀукумат буго, дуда лъица хӀал гьабулеб буго, хӀал гьабулеб батани дуда гӀузру букӀуна. Дуда хӀал гьабулеб бугищ лъица гьеб жо гьабизе. Гъоркьисал гуреб цебе суналъ, дица рузманалда цо гьадинаб гьас бицараб хӀадис бицун букӀана: «من تشبه بقوم فهو منهم». Щив чи вугев цо лъида мунего релълъенлъи гьабун, гьев чи гьездасан вукӀунила абун. Гьанже гъоб Новый год гьабун йиго лъабокъоясан дида цояс абуна, гьаб пуланав чияс гьабулев вукӀарав чи хагъав. Гъос Новый год гьабичӀила исана абун. Дица цинги цо довас цо анисда гъосул хабар ккезабуна, Новый годалъ щиб исана букӀараб абун. КигӀан жо кьвагьарабила абун. Гъос абуна жинца гьабичӀила Новый год. Щай гьабичӀеб? Дуца гурищила абураб, цинги пуланав чиясда релълъенлъи гьабун, гьев гьесда цадахъ вукӀунин абун. Дица релълъенлъи гьабунила дудаги мун гӀадинасдаги абун дида гъос прямоха. Гъадин гьабе релълъенлъи. Гъов чиясе щвараб баракат бицинха, гъов чи гӀемер квачӀого устарасухъа ана. Рагьун абизе кӀола гъов щив чи кколеб букӀаравали. Гьагъадин букӀуна, диналъул вацал, гьеб жоги, цинги, цо, ну, гьабулеб жониги даб цо гьабе, гьаб бегавуласги гӀемер абула гьаб. Цинги нилъер учреждениебазда, ну, хӀукуматалъул бакӀазда гъов Новый год гьабулеб мехалъ цо нилъерго умумузул гӀакълу щолел, цинги назмаби цӀалун, кучӀдул ахӀун, гьединагӀаги гьабеха цо дозда релълъенлъи, щай нилъеца гьабизе кколеб. Гьеб жо буго гьас абулеб букӀараб жо. Цинги хутӀарабги хатмуги киналъулго нилъеца цо-цо масъала кквезе, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанир рачӀарал киназего зияратги къабул гьабеги, хас гьабун, гӀалимзабазулги азие Аллагьас кири гӀемер гьабеги. Нилъер гьазие кӀудияб баркала буго гьанир рачӀиналъухъ. Бищун кӀудияб баркала нилъер гьаз бицаралда гӀамал гьаби. Аллагьас нилъее киналъул тавфикъ кьеги. ТӀасираб соналъ мажлис букӀине буго, иншаллагь, хьонох, гьанже хьоназда буго мажгиталъул ирга, иншаллагь. Гьезги гьелъие къвал-къвала, иншаллагь. Гурищ, ГӀабдулкарим? Саламу алейкум ва рахӀматуллагь. Гьале дир диналъул вац, гьадинан ана нилъер жакъасеб гьаб мажлисалъул къо, гьаб рахъалилаб къо, жамагӀатги разилъун. Гьанже Аллагь разияб батигиха нилъер гьаб. Нилъеда баракат лъолеб, аварагасул шафагӀат щолеб, нилъее насиблъулеб. Гьаб хирияб РабигӀул аввал моцӀалъ гьабураб гьаб нилъер тӀубараб къелдерил киналго росаби ахӀараб, гьобол-гьудул ахӀараб гьаб кӀудияб мажлис. Дурго пикрабиги, дудаго ракӀалда бугеб мурадги цинги гьаб бакӀалда дуца загьир гьабизе бокьина. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьас, цинги Аллагьасул рахӀмат, цӀоб, саламал лъеги киназдаго, диналъул вацазда, диналъул яцазда, гьаб данделъиялда данделъаращиназда. Хадуб, гьеб мехалъ дунги гьанир росулъ вугев чи гьечӀо, дунги гьеб мехалъ дагьав къватӀигӀан хӀебда гъов вугев чи вуго. Гьанир росулъ гьаб мажгиталда жани, гьаб гӀолохъабаца кутакалдаса гьаб хӀалтӀи гьабулеб мехалда битӀараб бицанани, гьеб мехалъ гьаб бахиллъулеб хӀал букӀана, росулъго гӀаги вугеванищилан абун ккунха. Гьанже Аллагьас гьазул чорхолъ араб хӀал чорхолъе щвайги Аллагьас. 1000 бецӀун кьеги ази. Гьанже гьабураб гӀамалалъул цинги, гьанже нилъеца бицун щиб гьабила, Аллагьас жиндирго рахъалъан ази лъикӀаб жазаялъул жаза гьабеги Аллагьас. Гьединго гьаб жакъа жо гьабураб данделъиялъулги Аллагьас нилъее киналго гьал тӀаде рачӀарал гӀалимзабазул цинги баракат, тӀоцебесеб иргаялда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам шафагӀатги щвайги. Цинги гьесул шафагӀат щолеб къагӀидаялъ нилъ хӀалтӀизе, хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги. Гьев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам суннат цӀунизеги, цинги гьес малъараб гьабейин абураб гьабизе, тейин абураб тезе, гьеб кинабниги жоялъе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги, къуватги кьеги. Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб жакъа гьаниб мажгиталда данделъарал гӀадинан, гьаб нижер анлъго Къелдерил росдал жамагӀат кидаго гьадинан даимго цоцалъ гъункун, цоцалъ гьуинлъун гьадинан хутӀеги Аллагьас. Хадусеб цоги абила, гьаб жакъа данделъарал гӀадинан, метер къиямасеб къоялда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ливаул хӀамдалда гъоркь киналго гьадинан цингиги данделъизе хъван батаги, Аллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. ГӀемерал квешал мажлисазе капуратлъун гьабеха, Аллагь. Гьаниб гьабурабщинаб, гьабураб вагӀза-насихӀат, битӀараб салават, ихсар аварагасде кинабго дуца гӀаза-гӀаза багьниб гьабеги, Аллагь. Я Аллагь, лъим кверги гӀемер гьабе, гьарзабе, нижехъасан, якъалъун дурахъаса гурхӀел цо рахӀмат дуца щвезабе тӀоцебе хирияв ХӀабибасул хӀадараталъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, агьлу, асхӀабзабазул, авладал, азважазул, агьлу, зурриятал рухӀ щвезабе, Аллагь, киналниги анбиязул, мурсалиназул рухӀ щвезабе, Аллагь. Накъшбандияб, шадилияб, къадирияб тӀарикъатал машайихзул рухӀ щвезабе, Аллагь. Ункъавго мазгьабул имамзабазул рухӀ щвезабе, Аллагь. Хасго ниж Дагъистан имамзабазул, Абу Муслим шайхасул, Гъази МухӀаммад имамасул, ХӀамзат имамасул, Шамил имамасул, гьеб мусал гъазизабазул, нижеде ислам дин щвезе сабаблъун ккарщиназул рухӀ щвезабе, Аллагь. Гьеб василалъул гарун, гьеб баракат шабатун гьаб росдал хабал агьлуялъул, нижеда гӀагарлъи буго, кинаб букӀа нижеда бухарщиназул рухӀ щвезабе, Аллагь. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه محمد، ونعوذ بك من شر ما استعاذ بك محمد. اللهم ما قضيت لنا من أمر فاجعل العاقبة رشدا. آمين ربنا وسلم وتقبل منا بحمد سورة الفاتحة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. Ассаламу гӀалайкум. Жакъа гьаб берцинаб мажгитги эхетун, гьадинан къачӀан, росу бохараб къо буго, мавлидги гьабуна, мажлисги гӀуцӀана, лъикӀаб дугӀаги гьабуна, лъикӀа-лъикӀал гӀадамалги данделъана. Аллагьас гьанже нилъер росдал жамагӀаталда, наслабазда баракат лъураб батайги. РакӀалдаса лъалеб жо цӀале. Авараг гьабураб моцӀи бугелъул рачӀа гӀолохъаби Хомонд росулъе. ГьитӀинабго росдал кӀудияб мажгит къачӀан бугин нижги, гьебги мавлид ахӀизе. Росдал гӀолохъабаз кодобги босун, мимаралда лъуна гӀорщинаб хупа. Меседил тӀогь бугеб гӀорщинаб хупа гӀурмуялъе рекӀелъ цӀунун хутӀила. Азарго баркала гӀолохъабазе гьадинаб гьунарги махщелги кьурал, Аллагь разилъеги нилъ киназдаго. ХӀабиб разилъеги нилъ киназдаго, баркат-шапагӀатги щвайги кинабго умматалъего. Аллагь нижер гьубураб мавлидги къабул гьабе, БетӀергьан Аллагь. Нижее гьадинаб гьубуралъул баркала, Аллагь разилъеги, ХӀабиб разилъеги, гьанире рагӀарал гӀахьаллъуразулги, мавлидалъе гӀахьаллъуразулги киназулгоги кьураб садакъа, битӀураб квер кинабго къабулги гьабеги, Аллагь. Зодоб бугеб цӀва рикӀкӀун цӀоб рещтӀаги, я Аллагь, цӀар берцинав ТӀагьаде, тӀолго хӀаваижазде, дуниял цӀураб гӀи-боцӀул цӀоко тӀумалда бугеб, тӀолго расгӀан гӀемераб салатги лъе, я Рабби. Ралъдалъе ччугӀа рикӀкӀун, ччугӀбузда рукьби рикӀкӀун, кинабго сасу рикӀкӀун салатги лъе, я РахӀман. Рохьоб бугеб гъветӀ рикӀкӀун, гъотӀода тӀамах рикӀкӀун, тӀадбижараб пих рикӀкӀун, рещтӀаги тӀаде рахӀмат. Боржун унеб хӀинчӀ рикӀкӀун, хӀанчӀазда куркьбал рикӀкӀун, куркьбазда хӀули рикӀкӀун, хӀулиялда рас рикӀкӀун, ракьалда бижанщинаб боржун унеб рухӀ рикӀкӀун, Расулгун агьлуялде Аллагь лъеги дур салам. Анкьалго зобал цӀурал малаикзаби рикӀкӀун, малаиказ гьабулеб даимаб тасбихӀ рикӀкӀун, тасбихӀазул хирияб СубхӀаналлагьги рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Алжан рикӀкӀун, цӀа рикӀкӀун, цӀер гӀадин тӀагӀам рикӀкӀун, тӀуба абураб гъотӀол, тӀолго гӀаркьел кар рикӀкӀун, рахьдал жадул гӀо рикӀкӀун, гӀурул къатӀраби рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Алжан рикӀкӀун, цӀа рикӀкӀун, цӀер гӀадин тӀагӀам рикӀкӀун, тӀуба абураб гъотӀол, тӀолго гӀаркьел кар рикӀкӀун, рахьдал жадул гӀо рикӀкӀун, гӀурул къатӀраби рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Халкъалда дин малъарал дур илчизаби рикӀкӀун, гьезда тӀаде рещтӀараб тӀолго дур калам рикӀкӀун, кинабго данде къараб Къуръаналъул хӀарп рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. ХӀарпалда хӀарак рикӀкӀун, хӀаракул магӀна рикӀкӀун, магӀна хъвараб тӀехь рикӀкӀун, тӀехьалъул рагӀи рикӀкӀун, тӀахьал данде гьарурал гьал гӀуламаал рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. ГӀуламааз ахӀараб Аллагь дурго цӀар рикӀкӀун, кӀалдиса рухӀ инегӀан эцӀараб хӀухьел рикӀкӀун, хӀетӀ лъураб балдат рикӀкӀун, босараб гали рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Гьез хъварал тӀахьал цӀалун тӀокӀлъарав гӀалим рикӀкӀун, гӀалимас тӀовитӀарав тӀолго жагьилав рикӀкӀун, гьезде тӀаде рещтӀарал дур даражаби рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Я Бичасул авараг, уммат хирияв ХӀабиб, хӀал кӀолеб гьечӀин нижер низамалда хьвадизе, замана квешлъун ккедал, куфру гӀемерлъун ккедал, кинабго чурпат лъугьун, чара тӀагӀун ругин ниж. Диналъе къабуллъичӀел къулубал ратаниги, къабул гьабе, я Аллагь, ахӀараб нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жубараб тӀагӀам батананиги, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вац-яцазе дурго шафагӀатазул щвезабе, ХӀабиб, бутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе гӀарацалде рачиндал, нечон, хӀинкъун ниж тоге, хӀакъав Бичасул Расул. Ахирзаманалде ккун зунубал цӀикӀкӀарал ниж, забаниятал рачӀун басра гьаризе тоге. Тавбуялъе кӀвахӀалаб агьлу ниж ратаниги, жужахӀалъул цӀедаса цӀуне дуца, авараг. Аллагь, Гъафурур РахӀим, ХӀабибасда цӀоб лъеги цӀадул балагьалдаса уммат хвасарлъиялъе. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан.